Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Bayram marafonı efirde, canlı efirde. Bugün biz siznen beraberlikte Zenife ve men, Ayder Acımambet, Qurban bayramına bağışlanğan yayındamız ve bütün milletimizni, bütün musulmanlarnı Qurban bayramınen hayırlaymız ve Cuma kününen de hayırlaymız. Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı, mubarek olsun deymiz. Pek eyecanlı daqqalar, çünki biz çoqtan berli bu künni bekledik, beklettik ve azırlandıq bütün taqımımıznen beraberlikte. Ve, elbette ki, Qurban bayramı hayırlı ve mubarek olsun, sayğılı seyircilerimiz! Bayram müiti, elbette ki, quvançlıdır, çünki bir yıl devamında keçken Qurban bayramından soñ, Bir yıl keçti. Bu yıl da, afsus ki, niyet etken musulmanlarımız, din qardaşlarımız hacqa barıp olamadılar. Ne ise, niyetleri, inşallah, yerine kelir ve niyetlerini Alla qabul eter. Ve biz endi bilemiz ki, bağçada Alem restoranında olğan bizim mühbirlerimiz azır. Buyurıñız. Buyurıñız. Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz, vaqıt şerifiñiz mubarek olsun! Bayramıñız da hayırlı ve mubarek olsun! Bugün Qurban bayramı ve biz sizni, sayğılı dostlar, can-göñülden hayırlaymız ve selâmlaymız! Esselâmu aleyküm, aziz vatandaşlar, Qırım ve Qırım tışındaki bütün bizi seyir eten din qardaşlarımız! Qurban bayramıñız mubarek olsun, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! Bu bayram mühitinde, bu güzel bir, böyle bir bağçeden sizleri bayramlamaq ve bayramlaşmaq sizlernen bu güzel bir sevinçtir. Sevgili dostlar, keliñiz bugünki programmamızı eñ güzel derecede keçireyik. Studiya ve bunda böyle bir bağçeden Sizler içün hızmet etmekten çoq büyük memnüniyet duyamız. Hoş keldiñiz programmamıza. Bu bayram yayınını azırlamaq içün büyük komandamız soñki künler devamında çoq büyük ğayret ile çalıştı, sevinç ve quvanç ile çalıştı, çünki kerçekten de, sayğılı dostlar, sizlernen bu bayram müitini, bu bayramnıñ hoşnutlığını paylaşmaq istedik. Ve biz şimdi studiyamızda çalışqan bizim meslekdeşlerimiz Ayder ve Zenifege de selâmlar yollaymız, olarnı da bayramnen hayırlaymız. İşte, olar. Elbette ki, elbette ki, er kes şimdi bugün qurbanlar çalacaq, ziyaretler olacaq. Er şeyde Alla yardımcıñız olsun, Alla qabul etsin ziyaretleriñizi. Ve şimdi bizim bir güzel bir muzık, müzik, müzik Ediye, hediyemiz muzıka olacaq. ediye olacaq. Ve şimdi, sayğılı dostlar, Milliy teatrimizniñ tarafından azırlanğan muzıkalı ediye. Buyurıñız, yayınımıznı Buyurıñız. başlaymız. İşte, bizim milliy teatrimizge teşekkürler bildiremiz, böyle güzel bir muzıkalı ediye bizge taqdim ettiler. Sayğılı dostlar, yayınımız devam ete, tekrar sizni selâmlaymız ve Qurban bayramınen hayırlaymız. Sevgili dostlar, bu bugünki sevincimizi ve bugünki programmamızı biz bayram namazı ile devam etecemiz. Allaha şükür, camilerimizde, camilerimizde bütün işte toplu-toplu namazlarımız başlandı. Cuma, işte bayramda bugün bayram namazımızda DK Profsoyuzov sarayında olacaq. Keliñiz, endi biz fikrimizi, bütün diqqatımızı oraya, şimdi onı seyir eteyik, bayram namazı nasıl keçe, hepimiz dua eteyik. Buyurıñız. Ürmetli dostlar, tamam bu bayram müitini biz epimiz güzel şekilde keçirmek kerekmiz. Tamam şimdi bir qaç daqiqadan endi bayram namazı başlanacaq ve epimiz şu güzel merasimge endi bütün sofralarğa, qorantalarğa yaqınlaşacaqmız ve bu bayramnı beraberlikte keçirecekmiz. Şimdi ise men bilesem, tamam sözni bermek vaqıtı keldidir ve keliñiz endi menden bütün vatandaşlarımızğa diqqat ayırayıq. 30 yıl evelkini bugünden teñleştirdigimizde, dağlar taşlar arasında. Maqsat, manası biz bunı inceledigimizde buña keliy. Aziz qardaşlarım, bizim bizim yapacaq vazifemizi bize kimse yapmayacaq. Başqaları kelip bizim balalarımızı terbiyelemeycek. Bizim bizim boynumuza olan mesüliyeti bize kimse yapmayacaq. Ya boş ver ya, kün keçti, ah kerimdir, yarına diyeceksek, elbette ki, bir kün, bir kün, bir kün, bir kün kelecek, bizim varlığımız, kimligimiz, dinimiz, dilimiz masal olacaq. Tek bugün Aqmescitte demeyik, bütün angi yer alsaq, bütün milletimize, hepimize, bütün musulmanlara bunı söylemekteyim. Er kes bunı bilmek kerek. Her kes bunı añlamaq ve añlatmaq kerek. Bizler hepimiz yapan işlerimize mesüliyet, söyleyen sözlerimize hesap vermek içün azır olmamız gerekir. Öyle qonuşmamız kerek ki, yarın bizlerden sorduqlarında, elbette ki, biz onlara hepsine hesap vermeye azır olmamız gerekir. Niyet ettim Allah rizası içün eki rekat vacip olan bayram namazını qılmaya, uydum hazır olan imama. Allahu Ekber! Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas-sıratal müstakîm, sıratallezîne en'amte aleyhim, gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Vettîni vezzeytûn ve tûri sînîn ve hâzel beledil emîn. Lekad halaknal insâne fî ehsanî tekvîm. Sümme radadnâhu esfele sâfilîn. İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti felehum ecrun gayru memnûn. Femâ yukezzibuke ba'du bid-din. Eleysallahu biahkemil hâkimîn. Namazımızı qıldıqtan soñ er kes elbette ki qurbanlarını çalacaqtır. Bizler er bayramımızda kendi aqrabalarımız, balalarımız, sevgililerimiz, eñ candan sevenlerimize hediyeler alırıq, ikram eterik. Unutmaq kerekmey ki, ana-babalarımızıñ ellerini öperik, ana-babalarımız yoqsa, onlara dua eterik, mezarlarına varırıq. Bayramıñız hayırlı mübarek olsun bütün milletimize, ümmetimize. Hepiñize sağlıq, selâmetlik. Aydıñız. Kelgen Qurban bayram cümle milletimizge hayırlı olsun, mübarek olsun, sağlıq, selâmetlik olsun, mabetlik olsun, yahşılıq olsun, çoq bayramlarğa yetişsin. Kelgen bayramlar mübarek olsun, tınçlıq olsun, halqımız sağ-selâmet olsun, Qurban bayram hayırlı olsun. Selâm aleyküm, aziz halqım, musulmanlar! Bugün bizim halqımıznıñ eñ balaban bayramı Qurban bayram. Bütün musulman halqnı bu künni hayırlayım. Hayırlı künler olsun, hayırlı yaşlar olsun. Çoq yıllar Qırımda, özümizniñ Vatanımızda yaşamağa Alla qısmet etsin. Çoq sağ oluñız. Ürmetli dostlar, biz bugün Profsoyuzlar medeniyet evinde bulunğan edik ve daa bir kere epiñizni can-yürekten hayırlayım ve eviñizge er daim güzel, hayırlı haberler kelsin, quvanç olsun, bayram, elbette, bu büyük bir quvançtır. Tamam böyle bir şekilde biz siz ile bu sabanı endi başladıq, künümiz ise öz qorantalarımıznen güzel bir munasebetler ile ötkerilecek. Epimiz beraberlikte bu bayramnı keçirecekmiz, bütün Qırımnen ve eñ müimi quvanç olsun. Sizge tamam bunı tilemege isteyim, bayramlarıñız mubarek olsun ve çoq sağ oluñız, bar oluñız, epiñizge hayırlı selâmlar, mubarek bayram hayırlı olsun. Mına, işte, bayram namazı nasıl güzel, huzur, sevinç. İşte, ibadetten başlay, insanlar bir-birleriyle sevinçlerini paylaşalar. Bu, işte, bayramımız, yılda eki bayram, Ramazan bayram namazı, Qurban bayram namazı. İşte, mına, bugün, işte, Qurban bayram namazı. Bunnen bayram başlay. Ve ketti. Ondan soñ qurbanlar çalına, ziyaretler, ne güzel. Çoq teşekkür etemiz Ali qardaşımıza da, bu güzel mühiti biznen paylaştı, paylaştı. Ve bütün seyircilerimiz de Qırımı hasret yaşayan, Qırımda olmaq isteyen bütün seyircilerimiz, halqımız da Qırımda oldı maneviy yani. Bayramda oldı. İçimizdesiñiz, yanımızdasıñız er zaman, dostlar. Biz bayram yayınımıznı devam etemiz, sayğılı seyircilerimiz. Endi bizge qoşulğan seyircilerimizni kene de can-göñülden selâmlaymız. Tekrar bayram ile hayırlaymız. Sizge sağlıq-selâmetlik, eviñizde daima bol bereket olsun. Eñ eyisini, eñ eyisini ve eñ güzelini can-göñülden tileymiz. Tamila hanım, işte insanlar, qurban çalğan insanlar qurbanlarına aşıqalar ve evde hanımlar, evde aileler, İşte, bayram yapmaya hazırlıq kördiler, köreler, işte, sofra donatmaqlar, ailelerin bir-birlerine, qonşuların bir-birleriyle muhabbetleri. İşte, bugünki bizim programımızın içinde de böyle bir bayram hazırlığı, bayram nasıl keçirile, hem maddiy, hem maneviy böyle bir bizim levhalarımız da var. Keliñiz, biz. Şimdi aynı böyle levha, yani bir ailede bu Qurban bayramına azırlıq nasıl etip olıp keçti, neler, sofralar neler ile donatıldı, işte buyurıñız, diqqatıñızğa nevbetteki levha avale etile. Bismillâhirrahmanirrahim. Çoqça yağda ve orta ateşte. Böyle şekilde Qırım tatarlarınıñ esas yemegi, çiberekler qavurıla. Tamam bu aş pişirilgeni arfe kününi añdıra. Hamır basqanda bir ya eki aş qaşığı yağçıq qoyam içine. Yımşaq tuta. Cayğan vaqtında yırtılmay, yımşaq ola. Qavurılğanda da güzel dülber çıqışı mümkün. Qoqu çıqarmaq Qurban bayramınıñ arfesinde milliy adettir. Qadınlar yağda qavurılğan yemeklerni azırlaylar. Soñra balalar olarnı qomşularğa ve soy-soplarğa tarqatalar. Muhammed! Davlet! Keliñ, balam. Man bitañızğa alıp kitin, aşañız. Daan kelersiz, men daa qonşularğa da berip ciberecem. Bazı fikirlerge köre, evel adamlar bayram yaqınlaşqanı aqqında böyle tarzda haber bere ediler. Şimdi ise zemaneviy tehnologiyalar devrinde bunda ihtiyac yoq, amma anâne saqlanıp qalğandır. Selâm aleyküm, bita, bu sizge. Aleyküm selâm. Yemek blogeri Ülviye Seytmemetova bayramğa güzelce azırlana, tatlılıqlarnı özü pişire, aynı vaqıtta pişirme esnasını içtimaiy ağlardaki seyircilerinen paylaşa. Bugün qorantasınıñ eski retsepti boyunca qurabiye azırlay. Retsept pek qolay ve peçenyeni çeşit şekilde yapıştırmaq mümkün. Mına balalarım da maña yardım ettiler, ayvançıqlar şekilinde yaptılar. Qırımtatarlarnıñ tatlılıqları arasında qurabiye ayrı bir yer almaqta. Çoq asırlar devamında iç bir bayram bu lezetli yemeksiz keçmey edi. Pudra sepemiz, azır, böyle qurabiyelerimiz pişti. Qurban bayram mubarek olsun! Qadınlar ev işlerini yapqan vaqıtta er kişiler qurban içün ayvan seçeler. Qoynıñ temiz et çekisi 200 rubleden ziyadedir. Umumen bir ayvannıñ satın alınması 10.000 rublege yetmesi mümkün. Baran doljen bıt ne meneye goda. Qoy bir yıldan yaş olmamaq kerek. Ayvan sağlam olmalı. Ayaqları sınmağan, yararsız olmalı. Eger qulağınıñ bir parçası kesilgen olsa, bu keder etmez. Eñ evelâ kör olmasın. Qurban bayramnı bayram namazından soñ qayd etip başlaylar, soñ ise qurban çalına. Bu künü büyüklerge musafirlikke barıla ve olarnıñ elleri alına. Qurban bayram mubarek olsun. Sağ ol. Qurban bayram mubarek olsun. Büyük çoq bayramlara yetişsin. Vecat ailesinde sabadan adam çoq. Qoranta başlarını birinciler sırasında hayırlamağa balaları, torunları ve torunçaları keldiler. Duadan başlaylar, soñ ise adetince qave içeler. Söz sırası, pek çoq keleyler, bazılar boyuna stollar tola, er kün öyle çoq olaylar, üç-dört kün bayram olsa da. Biz bu bayramnı pek bekleyik, em sayıp seveyik bir-birimizni, soyum-sopqa da barayıq. Aşhanede pilâv, taze qoy etinden dımlama azırlanğan vaqıtta musafirler halq avalarını diñleyler. Güzel Qırım kompozitsiyasını İslâm Vecat icra ete. Qurban bayram üç kün devam ete. Birincisi Qırımda raatlıq künü dep sayıla. Bayram devamında er kes özüniñ evinde çoqça musafir qarşılamağa istey. Oraza bayramda camiler qapalı edi, bugün ise Allahnıñ evleriniñ qapuları açıq. Esası, maskanı almağa ve havflı mesafeni kütmege kerek. Sabadan Qırım musulmanları bayram namazını Profsoyuzlar medeniyet sarayında qıldılar. Eñ yaqın vaqıtta olarda öz ibadetlerini Cuma camisinde qılmağa imkân olacaq. Eñ mıqyaslı din inşaatı 5000 adamnı sığdıra bile. Maşalla, ne de güzel bir levhanı seyir ettik. Bizim işdeşlerimizge de teşekkürlerimizni bildiremiz. Kerçekten de, körgeniñiz kibi, sayğılı seyircilerimiz, mına bu üç-dört daqqanıñ içinde biz qırımtatarlarnıñ acayip adetlerinen tanış oldıq, em qoqu çıqarmaq, atta tünevin arfe künü edi ve men bilesem, Qırımnı güzel, bütün Qırımnı güzel çiberek qoqusı qaplap alğandır tünevin, çünki biz ep paylaştıq ve qomşularımızdan, Dostlarımızdan, qardaşlarımızdan böyle lezetli aşlarnen paylaşamız bu bayram künleri, maşalla. Elbette, çöberekler qoqusı atta bunda da kelip çıqtı. Ve bütün erkekler adından teşekkürler bildirmege isteyim, çünki bu bayramlarımıznıñ müitini kerçekten bayram yapqan hanımlarımız, bitalarımız, analarımız, Qız qardaşlarımız, olar işte çüberekler qavurmasa, aşlar pişirmese, tatlılar pişirmese, biz, elbette ki, bayram müitini öyle tez İs etmege imkân is etip olmaz edi, olamamız. elbet, elbet. Onıñ içün olarğa büyükten-büyük teşekkürlerimizni de bildiremiz. Ebet. Em de, sayğılı seyircilerimiz, bizge de bugün bayram müitini yaratmağa yardımcı olğan bizim sponsorlarımızğa da teşekkürlerimizni bildirmege ister edik. Böyle güzel sofranı yaraştırğanları içün Şerbet şirketine. Sağ olsunlar, olarğa da bayramlar hayırlı mubarek olsun deymiz ve aşıqamız, sayğılı seyircilerimiz, endi studiyamızda musafirimiz de bulunmaqta, onı can yürekten hayırlamağa. Bugün studiyamızda Qırım Müftisi hacı Emirali Ablayev. Hoş keldiñiz, Müfti bey. Sağ oluñız. Qurban bayramı cümlemizge hayırlı ve mübarek olsun. Amin. Hayırlı bayramlar olsun deymiz. İşte, Müfti efendi, körgenimiz kibi levhadan, levhamız aslında böyle büyük caminiñ körünişinden yekünlendi ve, elbette ki, eñ birinci sualimiz bunen bağlı olacaq. Bizim Qırım musulmanları sabırsızlıqnen endi bekleyler büyük caminiñ açılmasını. İşte, bu yıl, afsus ki, kene de DKP sarayında namaz qılındı. Amma, şükürler olsun, kene de qılındı, çünki, bilgenimiz kibi, bu karantin sebebinden namazlar, Oraza bayramı qılınmağan edi. Amma kene de er şeyge şükürler olsun deymiz. İşte, çoqtan beklenilgen büyük cami. Açılışı niayet ne vaqıt? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti, ürmeti, bereketi hepimizin üstümüze olsun. Bayramlar elbette ki hayırlı mübarek olsun, çünki bayram bizler içün eki bayramımız var, musulmanlara ve bütün İslam aleminiñ. Quvanç, sevinçtir, yardımdır. Amma, elbet, bayram bu hastalıq sebebinden biraz insanlarımız, qartlarımız da kelip olamaylar namazlara, cumasına, hatta bayram namazına, çünki çoq tehlikelidir. Neyse, o günleri de keçer, onları da keçirik, çünki nece-nece ağırlıqlar kelip keçmiştir. İnşallah, bunları da keçerik Allahnıñ izni ile, yardımı ile. O güzel günlerimize, bayramlarımıza qavuşurıq. Şimdi. Cuma camimizin, elbette ki, büyük caminiñ, kördiñiz, dün bütün jurnalistler mahsus oraya kelip, biz baqayıq, çıqarayıq diye. Çoq güzel. İşlerimiz devam etmekte. Hiç bir sıqıntılarımız yoqtır o qadar, toqtayap duracaq qadar. Elbette, ta malzemeler episi Türkiyeden keliy, başqa yerlerden keliy. O yol kelmesi, kitmesi, durması, tamojnâsı degen dayın, o var. Amma şükürler olsun, bugün endi içindeki tamirin bütün güzelliklerini başladılar yapmaya. Pencereler olsun, qapılar qoyulacaq, içiniñ yazıları, levhalar yazılacaq. Allah nasip eterse, elbette ki, bekleyik dedigiñize köre, 21 yıl o Dom profsoyuzda namaz qılmamız. Biz her yıl, her yıl dua eterik milletten, cemaattan beraber, Allah nasip etsin de bir camimiz qurulsun diye. Amma şükürler olsa, Allah nasip etti. Cami, cami başladı qurulmaya. Bugün de endi dua eteyik, tez-tez bitsin diye er kes aşqıy, er kes soray, ne künü bitecek, nasıl olacaq. Amma biz er zaman birinci kününden, camimizniñ başlanışından kününden deyik ki, inşallah, Allah nasip eterse, cami bitecek ve namaza düşecek millet kelecek diye. Amma bir sıñır qoymaq yañlıştır. Biz, biz beş daqqadan soñ, bir daqqadan soñ ne olacağını bilmeyen bir mahlüq, insan olaraq, nasıl derik ki, şart qoyayıq, yarın bitecek, ebir kün bitecek, bir yıldan bitecek. Onıñ içün bir künni kesmeyik. İnşallah bitecektir. Geç olsun, güç olmasın. Tatarlarnıñ böyle bir lafı var. Camimiz biter, amma aqiqattan 20 yıl bekledigimiz bir arzumız. Demek, bizler, insanlar, müsülmanlar, bütün insaniyet çin gönülden, açıq yürekle dua ettimi, istedimi bir şeyi, Allah mutlaqa verendir. Her şeyi yerine ketirendir. Soñ biz deyik, bu, bu hayatımıznıñ içinde ne istedik de bize ne vermedi? Allah her şeyi verendir. Onıñ içün yeter ki, temiz yürek, Doğru söz, doğru niyet, doğru fikir de doğru yaşamaq ve her şeyi eşiten, gören, bizi yaratan mutlaqa oña köre verecektir. Qalbimize köre, istegimize köre, düşüncemize köre, ağızımızdan çıqqan sözümize köre mukâfat yoq, kimse beklemesin. Tatlı-tatlı sözler aytırım da, balaban-balaban sözler aytırım da, mukâfatım çoq olur diye kimse beklemesin. Çünki. Areket. İnnemel amelü binniyeti, Allah er kesniñ niyetine köre, ameline köre. Onıñ içün bu mesele çoq ciddiy meseledir. Er insan bunı yahşı bilmek kerek. Peyğamberimizden sorduqlarında, Ne yapsam da eñ güzel müsülman olsam? demiş insanıñ birisi soray. O da dey ki, Allahnıñ varlığına, birligine inan ve dürüst ol. Ya, bu qadar basitmi ya? Bu qadar qolaymış. Bir şey yoq ki. Ay-vay, qat-qat evler, camiler, bilmem, balaban-balaban bir şeyler yapıp da eñ güzel insan olmanıñ keregi yoq. Dürüst olacañ. Dürüst olmaq, yalan qonuşmayacañ, oldığıñ kibi körüneceñ, köründiñ kibi olacaqsıñ. O zaman, elbette ki, eñ güzel insan olacaqsıñ Allah qatında. Onıñ içün bütün insanlara, bütün milletimize, deliqanlılara, dindarlara, her keze tevsiyem o ki, dürüst olayıq. Birlik olayıq. Birlik olayıq. Şimdi dürüst olduqmı, hepsi bunıñ etrafında birlik oña sarılacaqtır. Amma biz yalancı olurıq, yaramay işler yaparıq, böten atarıq, insanlar aqqında türlü-türlü şeyler yazarıq, saqlanıp-saqlanıp başqa perde ardından, o zaman, baqıñız, bunı da söyleyim ki, insanlar bugün qılıflarını deñiştirip qonuşuylar, yazaylar. İnsanıñ haqqında, birisiniñ haqqında Böten atalar. Böten, yalan, olmaycaq şeyler yazaylar. Amma bilsinler ki, baq, kamera nasıl bizi yazay? Gece de, kündüz de. Allah da aynıdır. Her şeyimizi Allah bilir. Sen ne qadar perdeniñ ardına saqlansañ, adıñı deñiştirseñ, başqa resim qoysañ, Allah her şeyi bilendir, eşitendir. Gece-gündüz, nerede olsañ ol, yedi qat podvala da kirseñ, Allah gören, eşiten, bilendir. Onıñ içün ben bütün müsülmanlara, bütün insanlara tevsiyem o ki, kendiñize ne isteseñiz, dostuñıza da, başqasına da onı isteñiz. Çünki maña yağramayan bir şeyler kendime yaqışmadığı kibi, başqa insanlara da, başqa qomşuña, dostuña da onı yaqıştırma. Señki yaramay olsun da, benimki güzel olsun, yeter. degen bir niyetle kimse uzağa varamaz. Erte ya geç bir gün o etekteki cevizler tökülecek, episi açılacaq. Erte ya geç Allah bilen şeyi mutlaqa insanlar, qul bilecektir. Kimi arqalı bilecek, onı Allah mutlaqa birisini sebepçi yapacaqtır. Onıñ içün, ya kendisi bir yerde aytacaq bunı, onı men yapmıştım diye. Çünki o öyle bir şey ki, men ayttımmı, yoqmı, onı keçenlerde birisi maña telefon aça, gece saat on ekide, adı, adı bir şey yoq, amma küfür etiy. Öyle küfür etiy meni gece, men de dedim, kim eken, ne oldı, neye böyle yapaysıñız? Durmadan, diñlemeden küfür etiy. Amma o telefonı qaldırdım özüme, qayd ettim telefonımda. Aradan yıllar keçti. Amma aqılıma bir kelime, şey keldi ki, düşünce, acaba bu adam olmasın diye. Aradan çoq vaqıt keçtikten soñ, bir kün o adam keldi menim idaremize, müftülügiñ idaresine, benim odama kirdi. Dedi ki, biz böyle yapmaq, böyle yapmaq, böyle yapmaq isteyik, siz bize yardım etiñiz. O oturıp qonuşıy dört-beş tane dostlarından barabar. Men de o qayd eten telefonnıñ nomerasına telefon açtım. Açtım, telefonı oğlu aldı. Men dedim, Selâm aleyküm, sen böyle-böyle insannıñ oğlumısıñ? Ebet. Babañ evdemi? Yoq, babam evde yoqtır. O da oturıp diñley yanımda. Soñ men o adama dedim ki, işte sen maña söyledikleriñ sözler ta kendisi sensiñ. Qalqtı da dedi ki, meni bağışlarsıñ, af etiñiz meni, men efkârlandım da, onıñ içün size küfür ettim. İşte baqıñız, bu qadar basit. Evelden 40 yıl beklemişler, amma bugün 40 künde çıqay. Yalan, böten, fitne-fesat, oyunlar, aynecilikler, bunlarıñ yapmanıñ hiç keregi yoqtır. Çünki iman eten bir insan hiç bir zaman, çünki o diyecek ki, Allah meni gören, gece-kündüz menim her şeyimi bilen, eki omuzımdaki melek meni yazan, men dedim ya, kamera kibi yazay. İşte bunı bilen insan Ne gece, ne kündüz, ne tek başına, ne başqasından hiç bir zaman zarar, başqa olmayacaq kimseye zarar ketirmeye bile düşünmez. Onıñ içün bütün müsülmanlara, bütün insanlara eñ güzel şey nedir? Eliñden kelirse, güzellik yap, yapamasañ, güçüñ, zenginligiñ yoq eken, bir şeyiñ yoq eken, hiç olmasa zarar ketirme, sus, dua et er kese. Ya. Çoq sağ oluñız. Pek güzel tevsiyeler aslında, Müfti efendi. Men bellesem, tek bayram künü degil, asıl hayat boyunca bizim dindaşlarımız bu tevsiyelerge köre areket yapsalar, yaşasalar, men, Mutlaq. İnşallah, Allahnıñ rahmetine qavuşırlar diye Büyük, büyük ümüttemiz. sözlerden fayda yoqtır. Ebet. Olmaz. Ebet. Sayğılı seyircilerimiz, aslında bugün bayram kününde bir çoq hayırlavlar keldi bizim studiyamızğa ve biz memnüniyetle olarnen paylaşmağa isteymiz. Şimdi ise. Ebet, bayram bizim içün er vaqıt bütün insanlarnı, musulmanlarnı bayramınen hayırlamaq, bir telefon açmaq, işte soramaq al-vaziyetini, al-hatırını ve Bizde Müfti bey bir güzel güzel bir Böyle bir neler bar, bahşış desek bahşış olacaq bar. Müfti efendimizge. Sürpriz desek. Ebet. Rusiyanıñ farqlı köşelerinde yaşağan musulmanlardan Qırım musulmanlarına hayırlavları bar. Onıñ içün buyurıñız, seyir eteyik. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve bihi nesta'in. Ve salatu ve selamu ala Rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Дорогие правоверные братья и сестры, дорогие соотечественники, от имени Центрального духовного управления мусульман России сердечно поздравляю всех наших правоверных братьев и сестер, крымчан, с благословенным праздником Курбан-Байрам. Этот праздник должен сближать всех людей, угощать всех, помогать бедным, неимущим и сиротам. И тогда, несомненно, благодать Всевышнего будет в нашей жизни. Сердечно поздравляю вас еще раз от всей души, от всего сердца. Желаю добрых поступков. Qurban bayramları mubarek bolsun. Şatlıq, süyünişler, quvanışlar Rabbim Alla nasip eylesin. Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Приветствую вас, уважаемые братья Крыма. Данный праздник указывает на великую жертву Ибрагима, алейхиссалям. И Всевышний Аллах показал ему, что ему не нужна жертва в виде его сына, заменил ее на. барашку. И тем самым Всевышний Аллах Субхану Тааля показывает, что Он не хочет, чтобы проливалась кровь людей на этой земле. Я поздравляю всех вас с этим великим праздником. Bismillâhir-Rahmanir-Rahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi taalâ ve berekâtuh. Уважаемые братья и сестры из Крыма, я, муфтий Ставропольского края, от себя лично и от мусульман нашего региона поздравляю вас с праздником Курбан-байрам или Аид аль-Адха. İşte, körgeniñiz kibi, sayğılı seyircilerimiz, Rusiyeden müftiler, Tatarstan, Rusiye ve Stavropolden vilâyetinden bizge müftiler de böyle hayırlavlarını yolladılar. Olarğa teşekkürlerimizni bildiremiz ve Qırımdan ayrı bayram hayırlavlarını yollaymız. Elbette ki, teşekkürler. Ya, bizleri unutmamışlar. Bayramlıq bütün Qırım musulmanlarına böyle bir bayramla hayırlavlar. Elbet, Allah razı olsun. Biz de onlara teşekkür eteyik. Şimdi çıqsaq da, teşekkürlerimizi bildirerek, inşallah, bayramla hayırlarıq. Sağ olsunlar, güzel, çoq güzel yapmışsıñ. Bayram birleştire. Elbet, çoq Bu güzel. balaban bir kösteriş, men bellesem, Güzel çünki yapmışsıñız, bütün ya. Rusiyeden ve diger memleketlerden bugün hayırlavlar Hayırlavlar bar. olacaq kün devamında ve bu balaban bir iştir kerçekten de. Sayğılı Müfti efendi, Daa bir sualim bar, böyle insanlarnı meraqlandırğan kerçekten de. Bilemiz ki, mında siz aytqanıñız kibi, 20 yıldan ziyade qırımtatar milleti bu büyük caminiñ qurulışını bekledi. Amma ondan da ğayrı, 20 yıldan ziyade biz, qırımtatarları, bu bizim diniy ve milliy bayramlarımıznıñ devlet seviyesinde keçirilmesini bekledik. Ve tek mına bu beş yıl içerisinde bizim arzu-niyetimiz kerçekleşti. Yani biz, Qırım musulmanları, bugün de bugün Oraza bayram ve Qurban bayramını Qırımda devlet seviyesinde keçiremiz. Bu nasıl mümkün oldı? Tek Müfti efendi, tek Qırım musulmanları degil, Qırımda bütün yaşağan milletler bayram bayramnı qayd ete. Ebet, bizimle beraberlikte. No, bilesiñiz, güzel söz, güzel niyet delikten yılanı çıqarır. Amma eliñe çöp alırsañ, tayaq alırsañ, hiç bir vaqıt amacıña erişemezsiñ. Onıñ içün bugün bu beş yılnıñ içindeki bizim, elbette ki, bütün burada yaşayan bütün insanlar içün Qurban bayramı, Ramazan bayramı devlet seviyesindeki bir bayrama ilân etilmesi, bu güzel bir şey. Çünki bizi de bir insanlar sırasına qoydılar. Amma oñacaz kimse Er vaqıt, er bayram keçen soñ bizlere şikâyet eterdi çalışan insanlar, devlet memuriyetinde çalışanlara, çünki onlara bayram yapmaq içün vermezlerdi. Dört kün bayramımız vardı, amma olar yarım kün bayram yapamazlardı, çünki işley, çalışıy. Talebeler olsun. Afta ortasına kelsin, iç böyle bir şey olamazdı. Amma şükürler olsun, bugün şeyimizin başqan Ahmet, bu Qırımıñ Valeriçe, biz dedik, bunı böyle böyle yapmaq kerek, çünki er kes bir haqqı, qanun ve haq er keze aynı olmaq kerek, başqa türlü olamaz. Amma iç bir şey demediler, dediler ki, tamam, yaparıq, iç problem. Qabul ettiler yani. Elbet, iç bir türlü bir sıqıntı olmadan hemen qararı çıqardılar, helân ettiler. Bunıñ tek bir manası var, bu, burada ano, Yarım alma aşamadan qaldığıma yanmam da, sıradan qaldığıma yanarım, dey ya. İş bunda degil, işte, iş burada. Seni bir sıraya qoymasalar, seni qabul etmeseler, seni insan yerine saymamaq, er kes bayram oluy, balaban bir bayram, amma saña tek qırımtatarlar içün sen, ya çalışan er kes, %80-i çalışırsa, ne oluy? Yigirmisi bayram yapay, sekseni yapamay. Onıñ içün şükürler olsun, bu sağ olsun başqan Bu meselede hiç yoq demeden bu meseleyi hemen yerine ketirdiler, yerine qoydular. Bugün insanlar namazı, bayramı, orazası, qurbanı, şükürler olsun, hiç problemamız yoq. Ve bütün musulmanlara da söylemek isteyim, bütün musulman din qardaşlarımıza, er kese, büyükten yediden yetmişe, namaz qılmaq içün camiler açıq, Quran oqumaq içün medreseler açıq, hafız kursumız açıq. Ezanlar, beş vaqıt ezan oqunmaqta. Her şeyimiz var, şükürler olsun, amma nankörlük yapmayıq. Ebet. Nankörlük yaparsaq, Alla o camilerin qapısına kiltleri, zamokları, kilti asar, o zaman peşman eterik. Ezanları sustururlar. O zaman biñ baş bağırırıq, ağlarıq, çağırırıq, amma faydası olmaz. Onıñ içün, lütfen, nankörlıq, nankörlıq olmaz. Bayram, çünki biz sevineyik, amma insan aqan suvıñ qadirine yetmey. Öyle bir insan oğlu ki, o suv qurudıqtan soñ arayıp başlay, necün suv qurudı diye. Onıñ içün biz de öyle olmayıq. Bugün aqıllı olayıq, sabırlı olayıq. Her şeyimiz güzelmi? Hayır. Sıqıntımız var, yetmemezliklerimiz var, problemlerimiz var, her şeyimiz var, elbette ki, var. Amma, Amma o hayat olmaq e, lâzım, o hayat olacaq mutlaqa elbette. olacaqtır. Amma bunların Uzunu da az var. olması içün Allah bize aqıl vergen, fikir vergen, feraset vergen, Peyğamberi yollağan, dinimiz, Quranımız, her şeyimiz elimizde. Onıñ içün er kes içün hayırlı bayramlar olsun. Bütün camilerimiz açıq ve camilerimizniñ sayısı çoqarsın. Milletimiz daa güzel Allah qorqusıyla uyansın saba. Çünki o Allah qorqusı olmadımı, insan öyle bir mahlüq ki, her şeyi yapabilir. Her şeyi. Onıñ içün eñ büyügi, insan bugün Uzbekistanda olduğumuz vaqıt oquyacaq bir kitap yoqtı. Ne rusça, ne arapça, quru bir Quranımız vardı, onı da añlamazdıq. Onıñ içün bugün her şeyimiz var. İstedigiñiz qadar oquñız, itaat etiñiz, birlik-beraberlik oluñız, çünki itaatkârlıq büyük bir küçtür. Sağ oluñız, var oluñız. Çoq sağ oluñız, Bütün Müfti. milletimize bayram hayırlı olsun, mübarek olsun. Gelecek bayram camimizde namazımızı qılmaq ve orada quvanmaq Allah nasip eylesin. Dua etiñiz ki, bütün milletimiz orada gelecek bayrama yetiştireyik, namazımızı qılayıq. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, Müfti efendi, keldiñiz, studiyamıznı yaraştırdıñız. Allah razı Güzel olsun. sözlernen, tilekleriñiznen. Sizni daa bir kere Qurban bayramınen hayırlaymız. Bütün musulmanlar adından qorantañızğa sağlıq, bereketlik tileymiz. Hepimiz içün. Allah Amin, razı olsun. cümlemizge. Sağ oluñız deymiz. Şimdi ise, sayğılı Müfti efendi, biz sizge ve bizim seyircilerimizge daa bir bahşış azırladıq. Bizim güzel balaçıqlarımızdan böyle Qurban bayram tilekleri ve şiirler. Keliñiz, ep birlikte seyir eteyik. Buyurıñız. Hoş keldiñ, Qurban bayram, Mubarek Qurban bayram, Quvanamız biz saña, Musulmanmız, inşalla. Qurban qoylar çalınsın, Bol sofralar qurulsın. Eylip niyet etip, duva sina oqulsın. Qol köterip yalvaram, yardım et bizge Allam. Yürekler biraz ısın, ğam-qasebet eksilsin. 1001 adlı bir Alla. 1001 belâdan saqla, Baht, seadet qısmet et, Kün körsin bizim millet. Men bayramnı pek sevem, Aqşamda azırlanam, Saba erte epimiz, Biz camige ketemiz. Anda namaz qılarmız, Allahqa yalvararmız, ondan soñ bayramlaşıp evimizge qaytarmız. Qurban bayram hayırlı olsun! Balalarımız hayatımızın bezegidir. Balalarımıza da çoq teşekkür etem. Güzel böyle şiir hazırlamışlar. Olar da, yani bayramda zaten eñ çoq sevinen balalar. Balaları sevindirmek kerekmiz. Balalara fikir vermek kerekmiz. Oların şiirleri, oların sevinçleri, oların oyunları, ana-babalarıyla, büyükleriyle bayramlaşıp gezmesi, misafir qarşılaması, misafirlige varması, bunlar episi balalarımızın yaşaycaq şeyidir. Bayramlarımız öyle keçmesi kerek. Bayram yayını, bayram müiti devam ete, sayğılı seyircilerimiz. Ve bayram künleri bayram sofrası daima çeşit lezetli tatlı yemekler ile donatıla. Qardaş bayramıñız mubarek olsun! Dostlar, bayramıñız mubarek olsun, sofralarıñız şerbet tatlıları ile dolsun! Sayğılı seyircilerimiz, şimdi siz sofra etrafındasıñız, aileleriñiznen, yaqınlarıñıznen, sevgenleriñiznen. Afiyet olsun dep aytamız, bayram sofraları donatılğan, bol bereketli olsun ve men eminim, bu künleri siz çoq adamnı ziyaret eteceksiñiz, belki de telefon arqalı hayırlaycaqsıñız. Bizden de selâmlar aytıñız barğan yerleriñizge, siziñ tuvğanlarıñızğa. Şimdi, aziz dostlar, hepimiz bilemiz, bayram sofrası tatlısız olmaz. Elbette, bizim çeber elli analarımız, kelinlerimiz, qızlarımız tatlıları, çeşit tatlılar, milliy tatlılarımız ve çeşit tatlılar pişirmeye çoq ustalar. Kimerleri satın alalar, amma biz çoq vaqıt evde pişiremiz, evde azırlaymız. Yani tatlı, bayram tatlısı. Doğrumı, Tamila hanım? Doğru, ve şimdi, sayğılı seyircilerimiz, nevbetteki levhada kene de tevsiyeler olacaq, yani bu tatlılarnı nasıl etip güzelce pişirmek, üstüni bezetmek, donatmaq içün bizim blogerlerimiz tevsiye bere. Buyurıñız, seyir eteyik. Всем привет, друзья! Я, как обычно, нахожусь на своей кухне, куховарю, тут творю разную красоту. Но сегодня у нас будет особенный день. Я хочу показать вам, как я готовлюсь к нашему любимому и священному празднику всех мусульман Курбан-Байрам. Конечно же, готовиться начала заранее и выбрала свои две любимые формы – круг и вот такой вот выруб э, с узором. Сейчас будем делать имбирно-медовые пряники, а позже их буду украшать, что и хочу показать вам. Я уже отправила пряники выпекаться, и пока это будет происходить, а это происходит очень быстро, минут 5-10, я буду подготавливать декор. И сейчас я вам это все покажу. Для начала вот так раскатываем нашу мастику и делаем вырубы теми же формами, что и пряники. Обтянула наши пряники и теперь немного волшебства. Вот так и создается наша магия. Ну да ладно. А сейчас покажу подробнее, как создавалась эта красота. Айсинг решила подкрасить немножечко в коричневый. Вот так и создается наша красота. Я вкладываю сюда всю душу и любовь, потому что я просто до бесконечности обожаю свою работу и желаю каждому, кстати, найти свое дело и призвание. Это огромное счастье в жизни. Конечно же, в честь всеми любимого праздника Курбан Байрама я хочу от всей души пожелать каждому из вас, чтобы в ваших домах была только любовь, счастье и взаимопонимание. İşte, levhanı seyir ettik, güzel tevsiyeler. Teşekkürler bildiremiz. E, sayğılı seyircilerimiz, bayram yayınımız devam etmekte. Bizge qoşulğan seyircilerimizni selâmlaymız. Tekrar Qurban bayramıñız hayırlı, mubarek olsun dep aytamız. Hayırlı bayramlar ve yayınımıznıñ nevbetteki qısımına keçemiz. Şimdi bizde subet. Evet, subet, özü de nasıl subet, bayram subeti, aile, sizi kibi bizim sevenlerimiz, mühlislerimiz, er vaqıt biznen beraber olan qoranta, endi oları bizim programlarımızda, keçken programımızda körgen ediñiz. Bizim Qurman Kemelçimiz, oraya ayrı selâmlarımız olsun eveli, bütün seyircilerimiznen beraber Qurman Kemelçiden bizlere selâm, sayğı ile gelen İsmailovlar ailesi, yani Anife hanım, kelini ve qızı Zarema hanım, ana-qız yani, i torunları Emil, Selim ve Rıza beraber geldiler İsmailovlar. Hoş keldiñiz! Selâm aleyküm, bayramıñız mubarek olsun! Alla razı olsun, sağ oluñız. Men vaqıtten faydalanıp. Vaqıt siziñki. Ürmetli, sevimli, sayğılı vatandaşlarımnı, bütün cemaatnı, bütün musulman ümmeti bugün hayırlı. Bereketli, quvançlı bir bayramnı, mühitni yaşamaqtamız. Allah bu bayramnı er kesge hayırlı, mübarek etsin. Amin. Allahım daa çoq-çoq bayramlarğa yetişmekler nasip etsin. Amin. Amin. Bayramda er kesin sofraları er vaqıt bol bereket, evlerinde huzur, sağlıq, selâmetliknen qarşılap alsınlar. Bütün cemaatnen, soy-soplarınen, bala-çağasınen, mına bizim kibi torunlarnen, Allah er kese bu nasip eylesin. torunlarnen bayram qarşılamaq, bunıñ bir zevqı başqa türlü, bunı söznen añlatmaqnıñ çaresi yoqtır. Allah er kese nasip eylesin. Allahım er kesge bu künlerni nasip etsin. E, şimdi kelin qızıñız, böyle deyimmi, her vaqıt kelin qızıñız. E, qızım. E, hoş keldiñiz, Zarema hanım. Siz nasılsıñız, yahşımı? Bayramı nasıl başladıñız? Sağ olun, sizge de Qurban bayramı hayırlı olsun. Allah razı olsun. Qurbandan sizge selâm. Aleyküm selâm, hepimize olsun. İşte ailenizde bayram, bayram künü nasıl başlandı? Bayram künü bizde nasıl başlana? Hatta arefeden, Sabahtan. hatta arefeden. Arefeden de başlana, endi ayrıca biram künü qarbabamız oğlunı, üç tane torunını alıp camige barıp keleler namazğa. A bizler qaynana kelin, ana qız sofralarnı donatamız. Olar kelip, olarnı bayram hayırlaymız. Başta erkeklerni, yigitlerni qollarını biz öpemiz, a soñ olar bizlerni bayramnen hayırlaylar. Ebet, büyüklerge sayğı, ürmet, sevgi tek bayramda degil, er zaman olmaq kerek. Onı biz balalarğa yahşı añlatamız, ögretemiz. Qolumızdan kelgeni qadar, şükür Allahqa, Çoq şükür. ögreneler. Anife hanım, endi mına torunçıqlarıñız bar ve asılında qartana-qarbabanıñ, ana-babanıñ emiyeti mına bu bayramnı nasıl etip qayd etmek, ögretmek, bayram müitini aşlamaq, asıl etmek içün? Bayram bu, nasıl aytayım sizge, er kezni bir yerge toplay. Siz vaqtım yoqtır, barıp olamayım degen manaçıqnı neme etmey. Büyüklerge barmaq kerekmiz. Büyükler kiçiklerni ürmet etmek kerek. Kiçikler de büyüklerniñ qolunı alıp bayram hayırlasa, bu eñ büyük bahttır dep sayam. Evet. Ebet, bugün mına bu bayram künü men de qorandamnen beraber büyüklerimizni qollarından öperim, kiçiklerimizni közlerinden öperim. Bayramları hayırlı olsun episini, er bir künleri bayram olsun. Amin. Er bir künü bayram olsun. Bugün bayramnı qarşıladıq, yarınki künümüzni kene bayram qarşılaycamız dep, bayram kibi qarşılap alayıq. Evet, yani ömrümiz, ömrümiz öyle sevinçli, dolu, semereli keçsin deysiñiz da. Amin, ya Aslında, Rabbim, da. aslında, ablamızın evine varsañız, a bu, a bu tarafta körüngen şey var ya, körüngen bütün güzellikler, azbarları, etrafları, yol taraftan öyle başlana, bayram başlana evlerine varanda. Gerçekten de çoq begendim. Güzel, böyle gülnen, böyle insan kelgende göñlü açıla. E, içeri kirgenden soñ, ev saiplerini gördükten soñ, a o güzel sayğı-sevgi insanıñ göñlüni daa aça. Onıñ içün aytqanıñız kibi vardır, men onı aytayım size. Ebet, sayğı, sevgi, birevge eyilik yapmaq, bu da bir ibadettir. Evet. Bu da bir sevaptır. Bir külümsemek, tebessüm. İnsannı quvandırmaq, şeñlendirmek, sevindirmek, bu da bir ibadettir, dep balalarğa da aytıp añlatamız. Evet, evet, torunlarda, torunlarda maşallah, bir-birlerinden böyle aktifler bunlar da. Köresiñiz, biriniñ elinde mikrofon, ekincisi mikrofonnı ağasından alacaq, birisi zaten bilgisayar ustası, bize de arada, bize çoq güzel arada bağlantımız var. Amma burada bir şey soramaq isteyim de, biz er zaman Zarema hanımı men kelin qız, kelin qız deyim de, amma bu arada siznen olıp da soñ ana-babalarını da unutmadımı bayramda acaba? Qısmet olsa ketecemiz. Unutmaymız, qudalarnı unutmaymız. Ağalarımıznı unutmaymız. Bizden büyükler bar. Menim 86 yaşına kelgen tatam bar. Evet, o, Ebet, oña bayram ziyaretine baramız. Tanış olğan edik, Allah razı olsun. Qaynağam bar, töşekte yata. Lâkin biz onı kene barıp bayramnen hayırlap, onıñ yüregini biraz alıp, ziyaret etip kelemiz. Balalar episi biznen beraberler. Çünki bularnıñ episini olar köreler. Buradan, sözüñizniñ arasında, buradan onı demek isteyim, bütün qudalara, bütün, işte, teyzemize, ablamıza, büyük-küçük epimize, evde eniştemize, e, o da, e, tanış olğan edik ya bir programmamızda, episinden tanış olduñız, sevgili dostlar, e, Tek arzum Vatan programmamızda. Olarnıñ epsine ayrı-ayrı selâmlarımız olsun. Ve burada gene Qurmandaki bizim aqsaqallarımız bar. Bizimle her vaqıt beraber olğan, büyük-küçük epsine de, olara da ayrıca. Evet. Şimdi bizim. Yigitimiz elinde mikrofon tuta dedik. Ne icra etecek aceba? Sevimli qarbaba ve bitalar, ana-babalar ve milletim! Bugün Qurban bayramı sizlerge hayırlayım. Ay, maşallah, hayırlaysıñ. Amma Qurban bayramını hayırlamaqla beraber gene bir şey aytmaq istersiñ. Bir şey ketirdiñ sen bize. Ne aytacañ? Bugün bir ilâhi vardı sende. Bismillahirrahmanirrahim. Adı nedir ilâhiniñ? Ezansız Ezansız qalmasın. Qırım. Öyle mi? Baqıñız, ne güzel ilâhi. Buyur! Nasıl ögrendiñ onı? Başta ondan evel bir-eki söz. Nasıl Kimden ögrendiñ? Nasıl ögrendiñ? Aytıñ siz. Kim ögretti? Bitam ögretti. Bitamnen beraber Bike Radilov bizge yardım etti. Diktofonğa yazıp yolladı sözlerin. Sağ olsun. Qurban bayramı da olarğa yahşı, mübarek olsun. Alla razı olsun. Çoq sağ Buyur, buyur, olsun. buyur öyleyse. Bismillahirrahmanirrahim. Bir işke başlağanda söyle Bismillah, Bir işke başlağanda söyle Bismillah. İşiñ ne qadar zor olsa da, yardım eter inansın Allah. İşiñ ne qadar zor olsa da, yardım eter inansan Allah. Ya Allah, ya Allah, lâ ilâhe illâllah, ya Allah, ya Allah, Muhammad Rasulâllah, ya Rahman, ya Rahim, ya Alim, ya Kerim, ezansız qalmasın Vatanımız Qırım. Çoq teşekkür, çoq sağ ol. Çoq sağ ol. Buyur. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Bu nimetni bergen Allah, Peyğamberi Resulullah. Elmetke deyim Bismillah, artsın eksilmesin, taşsın tökülmesin, ardı kesilmesin, daima şeñlik ve bereket olsun. Amin. Hepimiz El Fatiha. Amin. Hepimiz El Fatiha. Sağ ol, sağ ol. Teşekkürler. Riza. Torunımız işte böyle bir güzel dua etti. Biz sizlere teşekkür etemiz geldigiñiz içün. Alla razı olsun. Çoq sağ oluñız, var oluñız. Tekrar bayramıñız hayırlı mübarek olsun. Muvafaqiyetler tileymiz. Sizlerge de şay olsun. Şimdi, elbette ki, programımız devam ete. Bizi çeşit ülkelerden, Türkiye, Özbekistan, İtaliya, Dağıstan, her taraftan dostlarımız tebrik ete, sizlerni tebrik ete. Keliñiz, olara, yani dostluq her zaman, yani bir tek bayramda degil, biz her zaman dostmuz ve dostlar hayırlı günde insanları hatırlar, dostlar her zaman insanın sıqıntı vaqtında yanında olur. Her zaman, biraz dedigim, evel dedigimiz kibi, dostumuz çoq olsun. Duşmanlarımız yoq olsun diyen kibi, Alla her zaman evleriñize dostları nasip etsin, olarıñ tebriklerini alamız. Olarıñ tebriklerini alacamız. Levhamıza buyurıñız deyim. Ne deysiñiz? Evet, yayınımız devam etmekte. Buyurıñız. Sayğılı cemaat! Bu dünyada yaşağan bütün musulmanlarğa, qırımtatar milletine Qurban bayram hayırlı olsun! Sağlıq epsimizge, bereket, qısmet sofralarımızğa, kökte olğan yulduzlar, ay yarığı, küneş yarığı yardımnen olsun! Vatanımızğa qaytmağa qısmet olsun! Vatanımız er zaman yüreklerimizde. Qırımlı soydaşlarımın, tatar kardeşlerimin mübarek Qurban bayramını tebrik ediyorum. Hayırlı bolsun. Evlatlarımızla, balalarımızla, sevdiklerimizle nice bayramlara sağlık, sıhhat içerisinde Rabbim kavuştursun. Раньше мы все вместе жили в Узбекистане, в замечательном городе Чирчик. Сейчас мы живем в Израиле, а вы живете в Крыму. Но мне предоставилась такая удивительная возможность поздравить вас с праздником, передать вам привет из Израиля. И я вас поздравляю с праздником Курбан-Байрам. Пусть ваши дети будут достойными людьми, пусть ваши внуки и правнуки радуют вас своими успехами. Selam aleyküm. Biz Türkiye'den selamlar yolluyoruz. Qırım, Qırımtatar dostlarımıza, kardeşlerimize selamlarımızı yolluyoruz. Kurban bayramınız mübarek olsun. Selamun aleyküm, aziz qırımtatar müsliman vatandaşları! Biz Türkiyedan sizlere çoq-çoq selâmlarımız var. Ögümizde gelen Qurban bayramı ile sizleri mübarek ediyorum. Allah neçe böyle mübarek künlere yetiştirmeyi nasip etsin. Sizlerin de onda sağlıqlı, sıhhatli olmanızı, güzel geçirmenizi istiyorum. Mına, sevgili dostlar, kördiñiz, çeşit ülkelerden sevenlerimiz, halqımız, dostlarımız bizi bayramnen tebriklediler. Elbette ki, bayram işte böyle birleştiren şey, birleştire ya insanları. Biz de oları tebrikleymiz. Bütün Qırımdan bizim selâmlarımız olsun. Selâmlarımıznen beraber bayram tebrikleri olara da olsun. Bayram mübarek olsun, sağ olsunlar, var olsunlar bizi böyle tebrik ettikleri içün çoq memnünmiz. Siziñ adıñızdan da teşekkürler aytamız, elbette. Sayğılı dostlar, yayınımız devam ete ve yayınımıznıñ devamında çoqtan-çoq meraqlı malümatlar, levhalar, muzıkalı ediyeler olacaq ve şimdi nevbetteki bir kene de ediye, bizim milliy teatrimizniñ tarafından azırlanğan bir spektaklden sanalaştırılğan parçanı seyir etemiz. Buyurıñız. Padyom! Pa-pa-pa-padyom! Vay, ballar, endi küneş çıqtı. Bugün bayram. Vay, Allam, erte turmağa kerek ediñiz. Bayramlıq namazğa barmağa kerek ediñiz. Vay, vay, adamlardan ayıp, halqtan ayıp! Vay, Murka, Murk, bala, ey, Murka sabiyim, şın çapam, çapam, çapam! Vay, Allam, ah, menim cançığım, şimdi, şimdi. Ay, maşallah, sağ ol, Murkaçığım, sağ ol, Murka! Taze sütçük, qaymaqlı qave içerik bugün, bayramlıq, ay, yahşı. Vay, balaçığım, balamı unuttım. Vay, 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 vay. Şşş, şşş, a-a-a-a. Toqta, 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 Şimdi, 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 şimdi. Ayda, ağlama şu, ağlama. A-a-a-a, şş, a-a-a-a. Ah, menim cançığım, ah, menim balaçığım, a-a-a-a, a-a-a-a, ayasa, ayacığım faydası, aya-aya, ayasa, qaçan tiyer faydası, aya-aya, ayasa. Raatsızlanma, raatsızlanma, canım, raatsızlanma. Mına şimdi baq, bir qaymaqlı qave sana yapayım. Raatsızlanma, yoq, yoq, sağ ol, içmeyim. Taze sütçük. Yoq, istemeyim. Öyle olsa bir çay. Şimdi, şimdi çay, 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 çay. Çay, çay, çay. Vay, Fatmaçığım. Çay, çay, çay. Vay, canım. Çay. Mına, dostçığım, çay. Tseylonskiy. Yoq-yoq-yoq-yoq-yoq, men böyle ifaçıq, filcançıqnen çay içmeyim, canım. Vay, ayda, ya. Raatsızlanma, men er şey ketirdim, er şey. Mına, mına, mına baq, şokoladlar, zefirler. Bu mavilege. Bu Serverge, bu Yunusqa, bu Leylâğa. Er şey ketirdim. Bu Eskenderçige pek tatlı şeyçik seve. Bu da mana. Vay, balaçıqlarım quvanır. Balaçıqlarım quvanır. Vay, vay, sağ ol, dostçığım, sağ ol. Sağ ol, dostçığım. Ya qaç balañ bar? Ah, qaç balam? Bir, eki, üç, dört, beş, sekiz. Ah, toqta, toqta. Doquz balam olacaq, Alla qısmet etse. Doquz? Doquz bala? Yo, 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 balam. Vay, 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 vay. Ya bu da kim? Bu kim? Ruslançik. Ruslançik? Adınen qart olsun. Mına pampers alırsıñ. Nege kerek edi? Sağ ol, sağ ol. Ayda, yahşı soyundan al. Yahşı, yahşı. Canım, qaldır oğa. Soñ, vay canım, mına bu da, mına bu da saña. Maña? O neden? Barçello Blaçiden ayaqqapçıq. Neden? Sen onı bilmeysiñ. Al, toqta, daa bir şeyler bar. Ah, şlâpe La Modadan. Qandan? Sen olarnı da bilmeysiñ. Soñ, nasıl, begenesiñ? Begenesiñ? Ne oldı, canım, Fatmaçığım? Oy, dostçığım, sağ ol. Begenem, öyle bir begenem. Sığır sağğanda pek kerek olur. Ay, Saydaçığım, bağışla, bağışla, tavuçığım. Bağışla, bağışla, bağışla. Ay, unuttım, unuttım. Ah, yoq, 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 qorqma, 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 qorqma. Ah, menim, ah, menim güzelim, sen susağandırsıñ, men seni unuttım, bağışla meni, cançığım. Şimdi anaçığım sana suvçıq berir. Toqta, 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 toqta. Ay, Fatmaçığım. Oy, sağ ol, toqta, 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 şimdi sana yardım eterim, yardım eterim. Cançığım, cançığım menim. Fatmaçığım, Ne? ya tavuqlar yani ev içinde yaşay? Vay, ya qanda yaşasın? Elbette ev içinde. Ah, menim güzelim, sağ ol menim. Vay canım. Ah, meni Vay canım. cançığım, sağ ol, Vay sağ ol. canım. Men keteyim, canım. Ne dediñ? Men keteyim. Yoq, yoq, toqta, toqta, Men keteyim. Vay, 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 toqta, toqta, otur. Ayaqqaplarnı kiy, men baqayım, soñ keterim. Toqta, men daa ayaqqapları kiyip Baqam, baqmadım. körem, sizde normal bir masa yoq. Ay, masa bizge nege kerek şu? Divanıñız da yoq. Ay, divan bizge kerek mi? Ya çamaşır yuğan maşina? Qol olğanda çamaşır maşina bizge nege kerek? Ya televizor? Televizor? Toqta! Toqta, toqta! Ay, toqta! Yıqılmayım da, toqta! Canım! Oy, oy, anam, babam! Bir daqqa, toqta. Fatmaçığım! Toqta. Yaraşamı? Baq. Promenad. Ay, yavaş, yavaş, ay, yavaş, yavaş, canım. Vay, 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 vay. Siz televizor da baqmaysıñızmı? Ne içün baqmayıq? Aqşam üstü aqayımnen öyle bir televizor baqamız. Ninna, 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 ninna. Oy, Saydaçığım, oy, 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 baba, bağışla, dostçığım, bağışla. Tavuçığım, vay, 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 tavuçığım, tavuçığım. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oy, eñ yahşı soyu, eñ paalı soyundansıñ sen, ey. Bağışla meni, cançığım, bağışla. Saydeçığım, baq, baq nas dülber soy, bu ingliz porodası. E, bilesiñmi, red bro. Bro tre? E, sen olarnı bilmeysiñ. Toqta, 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 ah, menim güzelçigim şunda. Men aslında yardım eterim. Ah, Sağ, sağ ol meni tavuçığım. Aydı, oldı olacaq. Mına, saña eki yımırta qızartayım. Yoq! Men yımırta aşamayım. Men allergiyadan qorqam. Ayda, yahşı. Men holesterinden qorqam. Yoq, bu şey, bu şey sevmeyim. Ayda, yahşı. Kese mında, Fatmaçığım. Toqta, Kese mında, canım. Toqta, toqta, qorquttın tavuçığımı, toqta. Ah, meni güzelim, toqta, toqta, var Mına bu paralarğa Var, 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 qayda, qayda coyuldıñ, Fatmaçığım? Toqta, men kelem, kelem. Bilesiñmi, Qurban bayram, bu bizim. Eñ büyük bayramımızdır. Soñ bilem, bilem. Dört kün devam ete. Mına bu paralarnı al da, boğa alasıñmı, qoy alasıñmı, deve alsañ da ola. Deve? E, aytacağım, bir ayvançıq al da, qurban çalıp, bütün köyüñizge darqat. Sağ ol, sağ ol, dostçığım, sağ ol. Amin. Alla qabul etsin. Alla razı olsun. Muhterem dostlar, bugünki bayram programmamızı yaraştırğanı içün teatrımıza çoqtan-çoq teşekkürler aytamız. Siziñ adıñızdan da. Şimdi olar da aileleriyle beraber bayram yapalar. Ve elbette ki, biz de olarnıñ ailelerini can-göñülden hayırlaymız bayramnen, selâmlar yollaymız. Aslında, sayğılı seyircilerimiz, er keske, er keske quçaq tolu selâmlarımıznı yollaymız bu yerden. Sizge Sağlıq-selâmetlik, bu eviñizde daima bol bereket ve muabbetlik, sevgi, quvanç, sevinç olğanını can-göñülden tileymiz. Bu arada da, işte, bayram programmamız devamında bizlerin, elbette ki, kene müzik, müzik nomerlerimiz olacaq. Amma şimdi bizi tebrik etenler var gene. İşte, Tataristandan, Rusiye, Moskvadan dostlarımız tebrik etecek. Bayram tebriki. Körüsiñiz, işte, bayramlarımıza her zaman, bayramlarımıznı boşuna öyle beklemeyik biz er sabırsızlıqnen. Çünki, çünki bizi bayram her zaman birleştire. Uzaqta olup da göñülleri biznen olanlar da bugün biznen beraberler. Sevgili dostlar, buyurıñız, bayram tebriklerini qabul eteyik. Sayğılı vatandaş qırımtatar halqım ve dindaşlar Qurban bayram mubarek ve hayırlı olsun! Halqımnı ümütleri ve niyetleri peyda olsun Qırım toprağında! Dorogiye sootечественники, весь крымско-татарский народ и единоверцы! Поздравляю вас с благословенным праздником Qurban bayram! Желаю вам успехов, процветания на земле родного Крыма! Selâm aleyküm, дорогие друзья! Хочу поздравить всех крымчан и телеканал Millet с этим священным праздником Qurban bayramом. Желаю счастья, здоровья и чтобы все ваши молитвы были услышанными. Поздравляю с Qurban bayramом. Всем братьям, сестрам желаю самого наилучшего. Дай Аллах, чтобы все были счастливы, чтобы был мир, богатство, изобилие и, конечно, чтобы мы никогда не теряли свое, чтобы мы знали, кто мы, откуда мы, с какого рода, чтобы не потеряли свой язык в этом мире. Дай Аллах нам помощи, дай Аллах всем вам здоровья. Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле Кырым Республикасында яшәүче дин кардәшләребез. Мин, Татарстанның ат казанган артисты Марсель Вагизов, сезне чын күңелемнән Корбан гаете белән тәбрик итәм. Сезгә Аллаһ Тәгалә күңел тынычлыгы, иман байлыгы, бәхет, сәгадәт бирсен. Чалган корбаннарыгызны, кылган изгелекләрегезне Аллаһ Тәгалә кабул әйләсен. От нашей семьи, от имени Татарстана хочу поздравить всех братьев-мусульман в Крыму со священным праздником Курбан-Байрам. В этот особый праздник хочется пожелать мира, добрых и светлых надежд, благополучия в жизни. Пусть ваши близкие и родные будут счастливы и здоровы. Qurban bayram mübarek olsun! İşte, sayğılı seyircilerimiz, körgenimiz kibi, men bellesem, Alem restoranınıñ azbarında, bağçasında, Tamila ve Nureddinniñ studiyasında müit pek şeñ, kerçekten de böyle acayip müit, o yerde em yırcılar, em de teatr artistleri böyle bayram müitini yaratalar ve biz eminimiz, er bir evde böyle müit bugün duyula ve biz ğurur duyamız, sayğılı seyircilerimiz, çünki biz bu bayram müitini sizge, siziñ içün yaratamız ve, işte, ep birlikte em de Vatan sedası radiosı, em de Millet telekanalı. Atta diger milletler bizim bu bayramımıza qoşulıp, bizni hayırlaylar can yürekten ve bu pek quvandıra. Elbette, Zenefe, sen öyle başladıñ. Nuridin beynen Tamila hanım taze avada, güzel yeşillikler etrafında, güller etrafında, biz ise Bina içinde oturamız. Ayder, künçelenme, künçelenme. Yani baq, nasıl güzel bizim studiyamız yaraştırılğan. Yoq, men bir şey demeyim. Taze avada azçıq müit başqa ola da, onıñ içün deyim. Olarğa da, olar da bizge, bizde mında studiyada olğanımız içün, biz mında studiyada olğanımıznı pek istemez ediler. Olar Böyle güzel hayırlavlardan biz bütün milletimizni hayırladılar. Teşekkürler bildiremiz. Bütün artistler olsun, yırcılar olsun. Bazı yırcılarımıznı biz Vatan sedası radiosınıñ vastasını ile unutmaymız, diñleymiz, olarnıñ aqqında unutmaymız. Ve şimdi Vatan sedası radiosında bizde Sağ olsunlar, çoq bizim yırcılarımıznıñ eski nağmeleri, yırları, şimdi zemaneviy yaşlarımıznıñ yazğan yırlarını er vaqıt bizge bildireler, milletimiz diñley. Tek atta bizim milletimiz degil, başqa milletler de Vatan sedasını diñleyler de. Bu, menimce, pek güzel, Zenife, sen nasıl Ebet, pek güzel, em de daa şu quvandıra ki, sayğılı seyircilerimiz, bugün de bugün Vatan sedası radiosı ve Millet telekanalı bütün Qırım boyunca, yani, seslene, köstere ve er bir evde, er bir ailede biz siziñle beraberlikte mına bu bayram müitini yaşaymız ep birlikte. İşte, köresiñmi, Ayder, bayram birleştire, em de Millet telekanalı birleştire. Elbette. Ve menimce, radio, bizim radiomız yaş nesilge bir imkân bere. Elbette ki, kim sesi olğan, yırlamağa sevgen bizim yaş nesillerimiz radioğa muracaat etip, olar mıtlaqa andaki çalışqan hadimlerimiz destekçi olur, yardımcı olur, yol kösterir, nasıl areketler yapmaq kerek ve baqarsıñız, Qırımda nam qazanğan artist ya da bütün dünyağa belli artistler peyda olur, inşallah. Onıñ içün buyurıñız, menimce, Vatan sedası sizni bekley. Atta soñ öyle yırcılarımızğa Millet telekanalı da öz kliplerini yazmağa yardım eter, dep tüşünem. Doğru tüşünesiñ, Ayder. Sayğı seyircilerimiz, şimdi ise bizim mühbirimiz Susana Refiyeva atta bu Vatan sedası radiosında bulunmaqta ve o yerde de nasıl bayram müiti yaşay, o yerde Vatan sedası radiomıznıñ hadimleri nasıl bahşışlarnı sizge, diñleyicilerge azırladılar, keliñiz ep birlikte ögreneyik. Buyurıñız. Meraba, sayğılı vatandaşlar, saba şerfleriñiz mubarek olsun! Siz endi temiz, dülber urbalarıñıznı kiyip, bayram qavesini içip oturasıñız. Biz ise sizni Qurban bayramınen hayırlamağa aşıqamız ve Vatan sedası radiosınıñ hadimleri de istisna degil. Tamam şimdi biz zenaatdaşlarımızğa kelip, olarnıñ bayram müitini sizge de köstermege isteymiz. Buyurıñız, dostlar! Selâm aleyküm, Qurban bayramıñız hayırlı olsun! Selâm, çoq sağ oluñız. Bugün bayramnıñ birinci künü, sonda keyfiñiz nasıl? Vatan sedası radiosında bayram künü neden başlandı? Bizim sevimli muarriyetimizde er vaqıt musafirler, er vaqıt mına sıcaq qaveler, tamam, sıcaq qavenen bayramımız başlandı. Bugün bundan da ğayrı canlı efirimizde musafirlerni bekleymiz, oyunlarımız, viktorinalarımız olacaq. Böyle şeñ bir şekilde bayramımız keçecek, qısmet olsa. Samimiy ve dülber tebessümler, qoqulı bayram qavesi ve eñ esası öz işini sevgen Vatan sedası taqımı Qurban bayramına faal azırlıq kördi. Diñleyicilerimizni, bizim samimiy dostlarımıznı aqiqaten de bayram efiri bekley, çünki. O, er vaqıt olğanı kibi, başqa künlerden biraz ayırıla, farqlana. Em de musafirlerimiz mında kelecekler, em de radio yayınlavı vastasınen biz bizim diñleyicilerimizge daa yaqınca olacaqmız. Tek bayram künü degil de, daima böyle etip radio taqımı türlü yarışlar ve yayınlarnı keçirip, sevimli diñleyicilerniñ keyfini kötermege tırışa. Şimdi ise biz Vatan Sedası radiosınıñ tamam yüreginde, yani studiyasında bulunamız. Siz eşitken programmalarnı bizim alıp barıcalarımız tamam bu yerden yayınlaylar. Selâm aleykum, Vatan Sedası radiosınıñ sevimli diñleyicileri! Bütün musulmanlar içün bugün acayip bir bayram, ep beraberlikte Qurban bayramını qayd etemiz. Yayınlarnı ve subetlerni alıp barmaq içün cesür, zarif olmaq ve eñ esası, vaqtında uyğun şaqa etmek kerek. Vatan Sedası radiosınıñ alıp barıcıları bu işni yahşı, yüksek seviyede becereler. Eñ esası, elbette, er bir alıp barıcı pult ögüne oturğanda güzel keyfnen oturmaq kerek ve bu bütün pozitiv energiyanı, bütün bu duyğularını, yırlardaki bütün metinlerge esaslanıp, bu pozitiv energiyanı berse, demek er şey güzel olur ve diñleyici mıtlaqa memnün qalır. Bugün bu muqaddes Qurban bayram künü diñleyicilerge ve seyircilerge tilekleriñiz nasıl olacaq? Eñ birinciden biz sağlıqnı tileymiz, qaviy sağlıq, sofralarıñızğa bol bereket, tınçlıq-amanlıq, qorantalarıñızğa muabbetlik, elbette, eñ esası iç bir şeyge baqmadan çeşit türlü adise vaqialar olıp keçe ayatta, iç bir vaqıt ruhtan tüşmeñiz, keyfiñiz er zaman yüksek derecede olsun. Demek, dostlar, Vatan sedası radiosında bayram künü tamam böyle şeñ müitte keçe. Biz ise bu samimiy tileklerge qoşulamız, Allah sizge sağlıq ve muabbetlik bersin! Qurban bayram mubarek olsun! İşte, sayğılı seyircilerimiz, biz de Vatan sedasında çalışqan hadimlerni Qurban bayram ile hayırlaymız. Bütün işleriñizde muvafaqiyetler tileymiz, deymiz. Elbet, Ayder, men de seni bayramnen hayırlayım, çünki bu iş aleketinde atta bir-birimizni hayırlamağa da unuttıq, elbette unuttıq. Aslında hayırlı olsun siziñ aileñizge de bayramlar. Kelecek planlarıñız nasıl? Mına şimdi efir bitecek. Elbette ki, bütün er bayramda nasıl keçken olsa, bu bayramda elbette ki aynı olacaq. İşten soñ, işte efirlerden soñ, bugün cuma künü, cuma namazdan soñ, Allah qısmet etse, ana-babalarımızğa barıp, olarnıñ ellerini alıp, bayramnen hayırlamağa, işte mezarlıqlarğa barıp, rahmetli olğan soy-soplarğa dualar oqup, olarnı ziyaret etmek, işte bu boynumıznıñ borcu. Ondan soñ işte balalarımızğa azçıq balalarımıznı şenlendirmek, olarğa ediyeler bermek, quvandırmaq. Aslında bayram balağa yapıla, doğrumı? Elbet, elbet. Balanı quvandırsañ, işte o bayram müitini duysa, o kerçekten Qurban bayramı olsun, Oraza bayramı olsun, o bayramlarnı beklecek. İşte bilemiz ki, balaçıqlar, olar böyle şeñ, güzel ediyelerni alğanda, olar bekley, ne vaqıt olacaq, ne, nasıl ediye alacam dep bekley. Bayramlar aqıllarında qalalar, çünki o bayram künü olarğa ana-babası bahşış ediye etti diye. Pek doğru aytasıñ, Ayder, keliñiz bu güzel adetlerni daima küteyik ve aslında köresiñmi, bizim milliy, yani endi adet olğan böyle güzel Asabalığımız aslında din, İslâm dininen pek bağlı, pek küçlü bir bağımız bar ve buna çoq şükürler olsun deymiz. Ve bu asabalıqnı, bu adetlerimizni, urf-adetlerimizni, sayğılı seyircilerimiz, biz kütmek kerekmiz. Biz daima balaçıqlarımızğa böyle güzel bir örnek olmaq kerekmiz. Atta men böyle tevsiye etem, bugün erkekler qurban soyalar ve Erkek babalar, dedeler yanlarına oğlan torunçıqlarını alıp ketseler ve qurban çalınmasını, bu adetni kösterseler, bu İslâm dininiñ bir farzını, farzı olaraq, işte men bellesem, daa Peyğamberimizniñ sunnetini de yerine ketirirler, çünki evlâtlarına güzel bir örnek olurlar bu ana-babalar. Ev bikeler, hanımlar ise, bizim sayğılı ana-analarımız, bitalarımız, olar, elbette ki, evde. Çalınğan qurbanlarnı qarşılap ve erkeklerni, evlâtlarını qarşılap, lezetli sofranıñ etrafında toplamaq kerekler, çünki qadın aileni birleştire ve, elbette ki, bu bayram müitini, elbette, qadın evge bağışlay. Ve güzel adetlerimizden, sayğılı seyircilerimiz, unutmamaq kerekmiz ve, menimce, bunı daa tekrardan yaşatmaq içün balaçıqlarımıznı Qonşularımızğa, soy-soplarımızğa yollap, olarnı da hayırlamağa unutmañız. Çünki güzel bir adetimiz bar. Afsus ki, soñki vaqıtları bu adet yoq olmaqta. Balaçıqlar toplaşıp, soqaqtaki yaşağan balaçıqlar toplaşıp, yanındakiler, yanında yaşağan büyük insanlar, qartlarımıznıñ ya da bir kimsesi olmağan insanlarnıñ evine kirip, Ellerini alıp, bayramnen hayırlap, olarnıñ gönlüni almaq, bu kerçekten bir güzel iş, sevap iş. Unutmañız ve bunı yeniden tiklemege areket eteyik, deyim. Ebet, pek güzel tevsiye, Ayder. Aslında bu bizim balalığımız öyle keçti. Ebet. Biz balalıqta soqaqlarğa çıqıp, yani böyle qartlarnı ziyaret ete edik, bütün bilgen şiirlerimizni añlata edik o insanlarğa ve olar o qadar quvanalardı. Sanki seniñ doğmuş qarbaba ve bitañ seniñ ögüñde otura ve bütün sofrada olğan böyle tatlılıqlarnı ceblerimizge toldurıp, biz quvana-quvana başqa bir evge kire edik. Biz köyümizde ne qadar qart olğanını er vaqıt bile edik, çünki er kesge bara edik. Şimdi yaşlar bilemi, yoqmı? Şimdi, şimdi, sayğılı seyircilerimiz, elbette ki, rejissörımız bizge haber ete, daa bir hayırlavımız azır. İşte, keliñiz, onı qabul eteyik şimdi. Bizim sportçularımız bizni hayırlamağa aşıqa, yani bütün dünyadan, bütün Rusiyeden sportçular öz hayırlavlarını yolladılar. Buyurıñız. Buyurıñ, seyir eteyik. Selâmu aleykum, ürmetli dostlar, ürmetli vatandaşlar! Qurban bayram mubarek ve hayırlı olsun! İnşallah, pust Allah nadelit vas vsem horoşim, ukrepit vaş iman, oberejot ot vsego plohого. Blagopoluçiya, dostatka vaşey semye! Qurban bayram mubarek olsun! Уважаемые жители Крыма, крымские татары, крымские мусульмане, поздравляю вас с праздником Курбан-Байрам. Желаю, чтобы у вас на все хватало сил, чтобы каждый день был щедрый и богатый. Пусть Аллах подарит вам мир и покой, и жертвы все ваши приняв, от бед уберегает. С праздником вас! Ассаляму алейкум, дорогие братья и сестры! Поздравляю вас со священным праздником Курбан-Байрам. Пусть Аллах примет все наши благие деяния и дарует баракят нам и нашим семьям. Аминь. Мне также от лица спортсменов хотелось бы вас поздравить с праздником Курбан-Байрам, пожелать вам всего самого доброго, всего самого хорошего, чтобы беды и все возможные проблемы обходили вас стороной. Мы тоже, как субъект Российской Федерации Дагестан, всегда рады быть для вас полезными. Это действительно дружеские, товарищеские республики. Büyükten büyük teşekkürlerimizni bildiremiz ve sportçularımızğa da hayırlavlarımıznı yollaymız. Sağ oluñız, bar oluñız. Elbette ki, bilemiz ki, sayğılı seyircilerimiz, bütün bizim bayramlarımıznı da çoq insanlar toplanğan meydanlarda bayramlarımıznı sportçularımız da yarışa, küreşlerden qoylar ğalip ğalip qazanıp, işte, yaraştıralar bizim bayramlarımıznı. Onıñ içün sport da bizim bir yaşayımıznıñ parçasıdır. Ebet, sağlam ayat, men bellesem, eñ böyle güzel bir temeldir insannıñ yaşayışında ve pek müim bir yerni almaqta. İşte, sağlam olayıq, lezetli aşlarnı aşayıq. Bugün Qurban bayramı ve men bellesem, çoq etli aşlar olacaq, yemekler. Şimdi ise bizim işdeşlerimiz Tamila ve Nuriddin kene de, men bellesem, endi bekleyler bizni o yerde. Studiyamıza teşekkürler, sayğı-sevgiler. Endi kanalımıznıñ studiyasından bağçamıznıñ studiyasına qayttıq, sevgili dostlar. Burada çoq güzel mühit, köresiñiz, su, su sesleri kele, işte, quşların sesleri kele, tam biznen bayramlaşa sanki, gerçekten de. Men inanam ki, siziñ bağçeleriñizde, evleriñizde eñ az bu qadar güzel mühittir. Elbette ki, sevgili dostlar, bunı da aytıp keçecem. Şimdi zaman öyle zaman, dünya daraldı, telefon zamanı, internet zamanı, size bayram tebrikleri keledir, uzaq-yaqından telefonlar oladır. Bütün sevdikleriñize, soy-soplarıñıza,. Bütün halqımıza bizim de selâmlarımızı ve sayğılarımızı, bayramlaşmamızı olara da söyleñiz. Olarıñ da bayramları mubarek olsun. Bu selâmlarımızı olara da yetiştirmeye unutmañız. Ve, sevgili dostlar, biz programmamızı devam etemiz. Yayınımız devam etmekte, sayğılı seyircilerimiz. Ve biz, elbette ki, isteymiz ki, bu bayram müitini özümiz de is eteyik, sizge de is ettireyik, bu bayram hoşnutlığını, sevinçini asıl eteyik ve ep beraber onı is eteyik, ep birlikte. Onıñ içün yayınımıznıñ devamında çoq böyle levhalar, meraqlı malümatlar olacaq. Ve şimdi nevbetteki levhada kene de muzıkalı ediye. Buyurıñ. Çalatımnıñ tırnağı kümüşten nalı, Çalatımnıñ tırnağı kümüşten nalı, Qoşularda iç ozulmaz çöller qartalı, Qoşularda iç ozulmaz çöller qartalı. Çalatımnı nallattım, urdurdım buzğa, Çalatımnı nallattım, urdurdım buzğa, Selâm söylep yolcu keldim men güzel qızğa, Selâm söylep yolcu keldim men güzel qızğa. Çalatımnıñ yalını bem-beyaz ipek, Çalatımnıñ yalını bem-beyaz ipek, Menim atım çollarda bozulmaz cüyrek, Menim atım çollarda bozulmaz cüyrek. Menim atım çollarda ozulmaz cüyrek, Menim atım çollarda ozulmaz cüyrek. Milliy teatrimizniñ reberligine, hadimlerine büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz, tekrar bayramnen hayırlaymız, ailelerine selâmlar yollaymız. Sayğılı seyircilerimiz, kene de sizni de hayırlaymız. Bayram yayını devam ete ve bizge endi qoşulğan seyircilerimizni selâmlaymız ve Qurban bayramı ile hayırlaymız. Bilesizmi, bugün böyle bir hoş duyğular, er kes bir-birini hayırlay, bir-birine güzel, eyi sözler ayta ve, İnşalla, bu bütün tilekler eñ güzel şekilde, eñ hayırlı şekilde kerçekleşir. Siziñ hayatıñızda, ömüriñizde, aileleriñizde er şey güzel olsun. Evet, doğru deysiñiz, sevgili dostlar. Bayramlaşmaqlar, işte, gönlümiz bu güller var ya, bu güller kibi her zaman açsın. Sevinçlerimiz, her vaqıt men o sözü aytam, sevinç Paylaştıqça, sevinçler paylaştıqça çoqayır, kederler paylaştıqça azayır. Onıñ içün hayat dostla beraberdir, soy-sopumızla beraberik. İşte, dostumız çoq olsun. Soy-sopumızda, dostlarımızda, her zaman misafirlikte. İşte, sevgili dostlar, böyle incelikleri unutmayıq ve sevinçlere, sevinçlere sebep olayıq. Şimdi bizi, bizi dünya, dünyadan, yani çeşit ülkelerden, Şvetsiyadır, Türkiyedir, Dağıstandır, diger ülkelerden iş adamları tebrikley, bayramnen hayırlay. Keliñiz, biz de olara bayramıñız mubarek olsun deyik, evel-evelden siziñ adıñızdan da olara hoş keldiñiz deyik ve diñleyik olarıñ biznen sevinçlerini paylaştıqlarını. Elbette ki, iş adamlarınıñ bugün evinde, diger kün başqa bir yerde, ondan diger kün başqa yerde iş icabıdır bu, amma bayramı da eñ güzel derecede keçireler. Buyurıñız, dostlarımızın bayram tebriklerini qabul eteyik. Салам алейкум, уважаемые крымчане, мусульмане. Желаю счастья, всем добра и самое главное, чтобы все ваши поклонения, ваши пожертвования были приняты Всевышним. Всем огромный салам из солнечной Турции. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh, din kardeşlerim, men İsmail Şangareyev, sizge zur selâmlar yollayım Avropadan, Şvetsiya baş qalası Stokgolm, siz bizim kardeşlerimiz, Qırım tatarları, biz sizniñ tuvğanlarıñız, biz milletdeşler, biz din kardeşler, sizge zur bizden selâm. Sizni tebrikleyim Qurban bayram bilen. Salleriñiz qutlu bolsun, köñülleriñiz tınıç bolsun, ati-babalarıñızğa uzun hayırlı ömür, hayırlı qartlıqlar bolsun. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh, уважаемые братья и сестры. Позвольте поздравить от имени Международной ассоциации исламского бизнеса и от себя лично с великим праздником Курбан-Байрам и Адха, крымско-татарский народ и мусульман всего мира. От лица крымско-татарского общества города Санкт-Петербурга э, хочу поздравить э, всех крымских татар, мусульман, э, мусульман всего мира с праздником Курбан-Байрам. Пожелать благодати, долгих лет и здравия всем. Maşalla, ne qadar da güzel sözler ayta, ayttılar bu hayırlavlardan. İşte, sayğılı seyircilerimiz, baqıñız, böyle sözler atta oldı o yerde, o hayırlavda. Qırımtatarları bizim tuvğanlarımız diye söylediler. Yani biz dindaşlarımız, tuvğanımız diye. Kerçekten de sıcaq, böyle samimiy tilekleriñiz içün ve hayırlavlarıñız içün çoq sağ oluñız deymiz bizim böyle musafirlerimiz. Ve köresiñ, Ayder, baq, atta biznesmenler ve iş adamları hayırladılar. Men bellesem, bu boşuna degil, çünki bilemiz ki. Güzel bir alâmet. Güzel, güzel bir alâmet, elbette ki. Çünki bu neni köstere? Aslında Qurban bayram ve Oraza bayram, Oraza bayramında eñ faal iştirak etken kim ola? Varlıqlı iş adamları. Ne içün? Çünki bu insanlar daima bütün olğan varlıqlarını eger Allahnıñ yolunda işletmege tırışsalar, elbette ki, bu bayramlar olar içün bir fırsat ola. Öz varlıqlarını nege israf eteler? Fuqarelerge, muhtaçlarğa yardım qolunı uzatalar. Qurbanlar çalına bugün ve biz, elbette, Alla qabul etsin deymiz bu qurbanlarnı, çünki qurban etleri muhtaçlarğa darqatılır. Qurban eti muhtaç insannıñ sofrasını yaraştırır, sayğılı seyircilerimiz. Evet, güzel bir sözler aytıldı. Qırımnıñ çeşit köşelerinde, bilgenimizge köre, sayğılı seyircilerimiz, qurbanlar çalına. Allah rizası içün, Allah qabul etsin bütün çalğan qurbanlarımıznı ve unutmañız, qurban çalğandan soñ bütün qonşularğa, soy-soplarğa çalğan qurbannıñ etini dağıtıñız ve muhtac olğanlar, öksüz olğanlar, Bala-çağasız olğanlar qartlarğa özüñizni bir can parçasını ediye etiñiz de, olar da quvansın, bayram müitini is etsinler. Çünki bu, menimce, bayramnıñ eñ büyük maqsadı, işte, göñül almaq. Göñül almaq. Balalarnı quvandırmaq. Balalarnı quvandırmaq, insanlarda tebessüm olğanını körsek, elbette ki, büyük quvançtır. Ebet. Şimdi, Ayder, böyle bir meraqlı levhamız var, sayğılı seyircilerimiz, ve biz bilemiz ki, Qırımda Qırım musulmanları bayramnı nasıl qarşılay ve nasıl qayd ete. Amma, acaba, Diger memleketlerde Qurban bayramını nasıl qarşılaylar bizim dindaşlarımız? Keliñiz bu güzel bir levhadan seyir eteyik. Buyurıñız. Qurban bayramı bu İslâm dininiñ eñ muqaddes bayramlarından biri. O İslâm icriy taqvimniñ on ekinci ayınıñ onuncı kününde ötkerile. Qazan tatarlar bayram kününi er angi musulman milleti kibi saba erte abdest alıp temiz dülber urbalar kiyip bayram namazından başlaylar. Namazdan soñ evge qaytıp, bir-birini bayramnen hayırlaylar. Biz mında meçitke kelip qurban çalamız. Nege? Bizim meçitimizde bek matur qurban çala turğan ornımız bek çista, bek caylı. Çistartalar, daje turap-turap saña azırlap bereler. Qazan tatarlarda bayram qayd etmesiniñ esas an-anelerinden biri bu sofra başında toplanıp, öz musafirlerini milliy aşlarnen sıylamaqtır. Bu qoy etinden azırlanğan azu, eçpoçmaq, çak-çak, toqmaç ve ilâhre. Şunıñ içün sabadan başlap ev saibesi bayram ziyafetlerini azırlamaqta. Bir sen köpten pişirmegen dep aytasıñ da, ey, qıstıbay pişirip alayıq, ey, espişmaq pişirek ere bu jolsa dep. Köp kübediye bar endi, köp eteyni rızıqlar. Bitirsin pişiremiz endi bulay. Dağıstanda ise er sene muqaddes Qurban bayramına faal azırlıqlar alıp barıla. Mahaçkala şeerinde bu yıl qurban çalmaq içün evelden mahsus yer, yani balaban bir meydan azırlandı. İmanlılar içün oñaytlı şaraitler yaratıp, qurban çaluv merasimni qolaylaştırdılar. Polностью от начала до конца, от закалывания, и будут люди, которые будут помогать, как правильно с намерением прочитать, какую молитву прочитать, будут специально подготовленные люди, студенты, муталимы. Это все ему подскажут, человек разделает полностью мясо, если желает полностью в пакеты, и здесь тоже предоставляются пакеты, завернуть в пакеты, забрать с собой, и если есть желание оставить здесь же на месте, для малоимущих тоже оставить. Türkiyede ise Qurban bayramına azırlıqlar evelden başlana. Hususan bahşışlar ve lezzetli şeyler bayram arfesinde alına. Bayram künü yollarda adamlarnen tolu maşinalarnı rastketirmek mümkün, çünki er bir musulman qorantası ile öz yaqınlarını ziyaret etip doğmuşlarınen çoqça vaqıt keçirmege tırışa. Kerçekten de türkler içün er angi bayram bu aile azalarınen toplanmaq içün bir sebeptir. Köy yerlerinde bayram daa tesirli keçe, köyde yaşağanlarnıñ qurban çalmağa imkânları daa çoq. Qurban bayramlarımız sabaleyin saba namazına camiye ketermiz. Camiden çıqqan soñra köyün qartları başta turır, sıraman yaşlarğa doğru bayram tebrigi yasarmız. Tebrikleşken soñra er kes üyüne kelir, anasınıñ babasınıñ qolunı öper, anası babası bolmağan duasını eter, Quran oqur. Qurbanı, qurbanımıznı kesermiz duasıman. Bayramımızda işte qavurma etimiz bolur, şiberemiz yasarlar. Şiberek genelde arife künü aqşam şiberek yasarlar. Bizim geleneksel yemeğimiz. Öylelikle işte biz üçünci nesil biz bu yerde yaşamımızı sürdüremiz. Böyle tantana içün donatılğan türk sofrası er vaqıt bereketli ve esasen etli yemeklerden ibarettir. Qoranta azaları bayram sofrasını bir qaç kün devamında donatıp, kelgen-ketkenlerni lezetli aşlarnen sılaylar. Diniy bayramlar doğmuşlarnı büyük bir sofra başında toplap, aqraba munasebetlerini pekitmege yardım ete. Şunıñ içün yaqın insanlar, arqadaşlarnı bayramnen hayırlamaq pek müimdir. Qırımda yaşayan halqımızın mübarek Qurban bayramını eñ içten dileklerimle kutlarım. Qırımdaki bütün soydaşlarımızın, bütün Qırım türkü kardeşlerimizin Qurban bayramını eñ içten dileklerimle kutluyorum. Ve bu bayramın yaklaşmakta olan güzel günlerin, barışın, sağlığın habercisi olmasını diliyorum. Qırımtatar kardeşlerimizin mübarek Qurban bayramını tebrik ederiz, nice mutlu bayramlar dileriz. Qırımdaki tüm soydaşlarımızın Qurban bayramımız qutlu olsun! Qızım? Qurban bayramıñ qutlu olsun! Qurban bayramımız qutlu olsun! Çoq sağ oluñ. Sizni de, er kesni Qurban bayramınen daa tekrar hayırlaymız. Amma, sayğılı seyirciler, mında oturması pek zor. Zenife, baq, ne qadar çöberekler. Qırımtatarlar qayerde olsa olsunlar, er yerde çöberek. Atta mında da qoquları kelmege başladı. Ayder, seniñ aç olğanıñ bes-belli. Yani şimdi bütün levha devamında çiberek aqqında aytasıñ. No, elbette, saba namazından soñ keldik, mana işte canlı efirdemiz. Ve qave, qave, bir kesek et bergen yoq. Qaveniñ içine bir kesek etten qartop taşlasalar deysiñmi? E, işte onı aytam da, bir. Men bellesem, seniñ çiberekleriñ evde seni sabırsızlıqnen bekliy. Qadınıñ, evlâtlarıñ, elbette. Alla qısmet etse, programma bitkeninden soñ, canlı efir bitkeninden soñ evge barıp, yahşı etip aşarıq çiberekler. İnşalla. Sayğılı seyircilerimiz, elbette daa bir bizim güzel bir levhamız bar. Şimdi bizim mühbirimiz Elmaz Ablakimova Borçoqraq qasabasında bulunmaqta ve o yerde balaçıqlarğa kerçekten de balaban bir bayram yaptılar yerli cemaat. Keliñiz, onı da qarşılayıq. Buyurıñız, sayğılı seyircilerimiz. Selâm aleyküm, bayram şerifiñiz mubarek olsun! Can yürekten bu bayramnen epiñizge hayırlayım. Allahu Teala epiñizge uzaq ömürlerni versin ve yüregiñizge er vaqıt tınçlıq olsun. Başlağan işleriñizde de Alla yardımcı olsun. İslâm dininiñ esas bayramlarından biri bu Qurban bayramdır ve Soñ bu bayram hayırlamaq içün biz Fontanı mikrorayonında Aqmescit şeerinde keldik ve menim yanımda şimdi Fatih oca buluna, imam bu Fontan meçetini. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Ağam, söyleñiz, bizim teleseyircilerimizge ne şimdi aytqan, aytmaq isteysiñiz? Birinciden, Esselamu aleykum, sayğılı muhterem ağalarımız, cemaatımızge ve bütün mümin ve müslümanlarğa. Allağa şükürler olsun, Qurban bayramına yetiştirgeni içün. Qurban bayramımız, inşallah, bir sevinç, bir paylaşma, quvanma bir künüdir. Allahu Teala, inşallah, işbu Qurban bayramlarımızı, bayramlarımızı güzel şekilde keçirmege nasip eylesin. Allahu Teala, inşallah, işbu Yaş nesillerimizge güzel aşlamaq, böyle diniy bayramlarnı aşlamaq, olarğa böyle bayramlarnen quvandırmaq bizim diniy borcumızdır. Allahu Teala inşallah cümlemizi quvandırsın. Allahu Teala qara künlerni köstermesin. Er vaqıt güzel, güler yüzlü, güzel, aydın künler köreyik inşallah. Biz bunda şimdi balalarımız içün dağıtamız, bu hediyeler olaraq dağıtamız. İnşallah bu balalarımız bir quvanç, sevinçli olsun inşallah. Allahu Teala bu bayramğa destekçi olğan, qol tutqanlardan ve dua yapqanlardan hoşnut, memnün ve razı olsun. Alla bersin. Ağam, şimdi siz elleriñizden nasıl tatlılıqlar buluna, ne yapacamız? Körip turğanıñız kibi, bizde ediye olaraq popkorn, ondan soñ sladka vata, ondan soñ kepka ve bu şarikler berile balalarımız içün. Yeter ki, quvansınlar, inşallah, bizim içün bu yeterlidir, inşallah. İnşallah. Soñ buyurıñız. Adı nasıl seniñ? Alina Çilova. Слушай, вкусный попкорн, ты попробовала уже? Давай попробуем. Вкусно? Сладко. Сладко? Угостим. Всё. Давай поздравим всех с праздником. Давай поздравим. Вместе скажем. Qurban bayram mubarek olsun. Maşallah, maşallah. Al, zaslujila. Sağ oluñız. Soñ, işte, bu cami yanında çoq bala var ve bağşısız, bağşısız bir kimse qalmacaq. Ve kene de, sayğılı teleseyirciler, bu Qurban bayramnen Epiñizge hayırlamaq isteyim ve bu kün men bilem, er kes öz köy aqrabasında yol alacaq, amma er evge kelip Millet telekanalımıznı qoya bilesiz ve bizim marafonımızdan ayırılmañız. Çoq-çoq sağ oluñız. Borçoqraq qasabasına Bayramlar hayırlı olsun. Baqıñız, Zenife, ne qadar balaçıqlar bayram namazına kelip, bayram namazından soñ o qadar ediyeler, tatlılar alıp, öyle bayram müitini keçireler. Pek güzel. Maşallah, maşallah. O yerli cemaatqa da maşallah deymiz. Kerçekten de o Teşkilâtçılarğa teşekkürler bildirmek kerek, elbette. O yerde em bizim din ocalarımız, imamlar, din cemiyeti ep birlikte, işte cemaat birlikte bir işni yapsa, Mına böyle güzel neticelerge irişemiz. Men bilesem, pek güzel, balaçıqlarnı quvandırmaq savaptır. Elbet, bilgenimizge köre, er vaqıt bir çoqraq başqa camilerde balalar içün balaban merasimler keçirilir. Anda batutlar, daa bir şeyler oynamaq içün işte ediyeler yapıla. Amma, afsus ki, işte bu pandemiya meselesinden çoq insanlar toplanmasın diye, Balalarğa tek ediye ediye bermeknen sıñırlandıq. Evet, amma o da güzel. O da Kene de güzel. çoq şükürler olsun deymiz, sayğılı seyircilerimiz. Şimdi ise teklif etemiz daa bir azırlanğan levhanı ep birlikte seyir etmege ve kene de hayırlavlarnı qabul etmege. Buyurıñız. Buyurıñız. Салам алейкум, уважаемые братья и сестры. Мне сегодня выпала приятная миссия, возможность поздравить наших братьев и сестер, мусульман Крыма с милости Всевышнего, благословления. Пусть Всевышний примет все ваши молитвы, все ваши дуа и ваше жертво, жертвоприношения. Я желаю, чтобы каждый из вас провел этот праздник в кругу своих близких, а, своих родных, поздравил их, а, пожелал милости Всевышнего и благословения. Ид Мубарак, дорогие друзья, с праздником! Поздравляю вас с приветом из Санкт-Петербурга, вот соборная мечеть. И отсюда шлю привет всем крымчанам. Ведь здорово, когда мы отмечаем все праздники вместе. Курбан-Байрам – это ведь в первую очередь очень человеколюбивый праздник. День жертвоприношения и любви к людям, к ближнему, к сыну своему и любви к Богу. Очень здорово, когда мы отмечаем праздники вместе, локоть к локтю, разные народы, познаем культуру, русские и крымские татары, другие жители Крыма. Мы все вместе, всех с праздником. Поздравляем мусульман и всех жителей республики со светлым семейным религиозным праздником Курбан-Байрам. Э, желаем вам здоровья, счастья, э, мира, радости вам и вашим близким. Дагестан и Крым связывают общие исторические, климатические, географические условия. Поздравляю вас с праздником Курбан-Байрам и всего вам самого доброго и позитивного. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракатух. Дорогие мусульмане Крыма, уважаемые мои братья и сестры единоверцы, позвольте поздравить вас с великим и светлым праздником ислама Курбан-Байрам. Пусть Всевышний Аллах Табарак примет ваши жертвоприношения – Пусть в нашей стране будет мир и стабильность, в наших семьях благополучие и благоденствие. Пусть те, кто, кто сейчас болеют, испытывают недуг, дай Аллах Табарак Ваталим скорейшего выздоровления. Дорогие мои братья, Идаль Адха Мубарак, мира вам, милости Всевышнего и Его благословения. Sevgili dostlar, sizlerin adınızdan da, özümüzün adımızdan, bütün halkımızın adından bizim milletvekillerine çoqtan çoq teşekkürler. Çünki bayramnen hayırladılar, sağ olsunlar. İşlerine, bütün hayatında her şey qolay olsun ve muvafaqiyetler tileyik. Sevgili dostlar, şimdi bizim studiyamızda misafirlerimiz var ve misafirimiz, misafirlerimiz de çoq meraqlı. Şimdi birazdan tanış olacamız. Musafirimizni taqdim eteyik, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ tış alâqaları bölüginiñ müdiri Artur oca Reşitov ve onıñ ömür arqadaşı Hannan hanım. Hoş keldiñiz, Hannan hanım, selâm aleyküm. Selâm aleyküm, selâm aleyküm. Nasılsıñız, Artur oca? Bayramıñız mubarek, hayırlı olsun. Sağ oluñız, sizge de hayırlı mubarek olsun. İşte, namazlarını qılıp, bayram namazını qılıp, sizge davetiñizge icabet etip keldik. Siz bayram namazından keldiñiz, ya, ocam? Evet, evet, bayram namazını. Nasıl keçti? Nerde qıldıñız namazı, inşallah? Biz Fontan camisiniñ imamız. İşte, elhamdülilâ, bayram namazını qıldıq ve biz ilân yaptıq, keçen cuma namazda bala-çağañızdan keliñiz bayram namazğa, olarğa, inşallah, er balağa bir bahşiş azırladıq. Ay, maşallah, Elhamdülilâ, bayram namazı qıldıq, hepsine tebrik, mubarek ayttıq, hayırlı olup, mubarek olsun ve bu yerge keldik. Hoş keldiñiz, sefalar ketirdiñiz. Hem bayram namazı Allah qabul eylesin. O hayır-aseneleri, balaları sevindirsin, Allah qabul eylesin. Amin. Ve buraya qadar keldiñiz. Bir de yengemiznen beraber, yengemiz de Qırımdan degil, şimdi bir ondan da tanış olacamız. Çoq güzel, sağ oluñız. İnşallah bütün camilerimizde eñ güzel derecede dolu-dolu böyle bir bayram müitinde, sevinçinde bayram namazlarımız keçmiştir. Elbette, onların da haberleri soñradan kelecek. Artur oca, bu bayram nasıl devam etecek? Qayda baracaqsıñız? İşte, bayram künü, mubarek künü, eñ birinciden qaveden başlaymız. Hanımnen beraber qave içip, güzelce abdest alıp, hutbe azırlap, camige ketemiz. Camide eñ ertece olamız. Bayram namazınıñ hutbesini keçirip, cemaatnen işte tebrik, tebrikler aytıp, evge qaytıp, soñ baba, babamızğa ketemiz ziyaretke, soñ aqrabalarımızğa, soñ işte dostlarımızğa. Tabii ki, Qurban bayram qoynı azırdan azırlaymız, zarane gotovim, kak. Жертвоприношение. Beraber qorantanı şu qoynı soyıp, Bismillah, Allahu Ekber dep. Dağıtasıñız. Üçe böleler ya, işte, ihtiyac saiplerine, soy-soplara, aileye de qaldıralar. Allah qabul etsin inşallah, evel-evel deyik. Evel-evel deyik. Elbette ki, sevgili dostlar, Artur Bey'in dedigi kibi, büyüklere ziyaret ayttıq da programımızda. Bir de hayatta olanlardan soñ, böyle şimdiki, şimdiki bizim bayram işte teşebbüslerimiz, ziyaretlerimizden soñ, elbette ki, geçmişlerimizi de ziyaret etecemiz. Olar biznen olmayan ana-babalarımız, geçmişlerimizin ruhları şad olsun ve olara da ziyaretler başlaycaq, mezarlıqlara, işte bir qaç kün evel zaten temizlikler ola, doğrumı? Evet, evet. İşte her yıl öyle şeyler yapıla, ne güzel. Ne güzel. Şimdi bir şey soramaq isteyim de, onı da alayıq da bir yengemiz Arabistandan, İordaniya, yani Ürdünden, doğrumı? Doğru, doğru, evet, işte. Tilimizni bilemi, nasıl, siz nasıl laf etesiñiz? Rusça, biz arapça laf etemiz evde. Özara. Evet, Aha, siziñ arapça. arapçañız da çoq mükemmel demek. Elhamdülilâ. Evet. Na arabskom govorim, amma kendisi rusça da biraz bilir, tatarca da çoq az bile. Ordunda oqudım, anda da tanıştıq. Elhamdülilâ, Alla nasip etti, beraber evlendik, jenilis vmeste. Elhamdülilâ, mında, Qırımda on dört yıl oldı, bir qalasım da. Maşallah, maşallah. Alla iki cihanda beraber eylesin. Amin. Beraberligiñizi daimiy eylesin. Yengemize Şükran deyik geldigi içün, teşekkür eteyik. Hanan hanım, davayte vspomnim, kak v vaşey semye v detstve prohodili prazdniki? Kakiye u vas vospominaniya? Rasskajite, pojaluysta. Moya semya? Tam prazdnik çut-çut drugoy, çem zdes. Tam tolko semya ili familiya vmeste. Nu, ne kak tatar, tatarцы zdes kak bolşaya semya, kak bolşaya familiya. Tak mne oçen interesno zdes. Tam naçinayetsya tak utrом, koneçno, prazdnik namaz delayem. Jenşina i muşçina hodit na mescid, i deti тоже hodit na mescid tam. Çitayım namaz, potom vernuсь, obязательно utrом nado kuşat solöный rıba. Solöная rıba. Чтоб целый день постоянно воду пить? Потому что целый день будет гости, сладкий, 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 сладкий. А утром надо чуть-чуть солёный, что... Баланс был, чтоб был баланс. Doğru. Bütün Целый день dedigi işte сладкий сладкий tatlılar aşacağı içün başta biraz tuzlu aşamaq kerek. Allah! Rıba pojar, solöna rıba pojarena na olivkovom masle. Tamam, tamam. Baqıñız, dostlar, nasıl güzel. Это очень интересно. Çoq, buyurıñız, devam. Da, это, это наша завтрак утром. Конечно, не все, есть люди не, не хочет так кушать. Потом Если семья большая, мужчина собирает, и гости сестре, тетя, алаш. Родственникам, да? Да, да. Если семья маленькая, они все ходят. После aqşam, если все закончили, ради, родственники, они гулят или на парк, или на море нет у нас. Другое место можно гулять. И так праздник. Три дня так. E, öyleyse siz men bile öyle añladım ki, Qırımda şimdiki aileñiznen bir öyle de yapadırsıñız yani, o tarafın adetini de arada tutadırsıñız yani. Yoq, o burada begenmiş, siz bir, bir, bir aile kibi olasız, deyir. Evet, evet, evet. Amma arada, arada deyim de, arada deyebilirim ki, mesela, Gel seniñ adetiñden de yapayıq, başta birinci tuzlu aşayıq, ondan soñ tatlı. Ya imeyu v vidu, zdes v Krımu тоже inogda obıçayi takiye, utrом solöная rıba, a potom uje po gostям sladosti. Mojno delat тоже. Artur oca, yayınımıznıñ, subetimizniñ başında sizni taqdim etkende ayttıq ki, siz diniy idaremizde tış alâqaları bölüginiñ müdiri olasıñız. Bu vazifesiñiz neden ibaret? Siziñ işiñiz, faaliyetiñiz? İşte, Allağa şükür, çoqtan oldı çalışayım müftiyatta, bizim idaremizde. Bu acılıq meselesini baqam. Maalesef, bu sene qısmet olmadı acılıq yapmağa. İnşallah, Allahtan tileyim, bu hastalıq. Qızlar da ketsin, чтобы быстро ушло этот болезнь и все-таки мусульмане опять вернулись в эти священные места. В этом году хаджа не будет, как оповестили, и хадж перенесли на следующий год. И в этом году хадж только для жителей Саудии или те, кто находится на данный момент сейчас там. Ama olacaq yani. Olacaq, acılıq Evet. olacaq, Ama amma orada yaşağan Evet, insanlar yani olacaq. dünyadan dünyadan kelmeycekler. Dünyadan kelmeycekler. Bu hastalıq sebebinden, hatta bu kak ograniçennoye koliçestvo, çoq ograniçennoye koliçestvo, i poetomu do deseti tısyaç, govorit, palomnikov tolko budut, i tolko dlâ togo, ştobı kak vıpolnit to, şto hac Hac yerine getirilsin, ibadet getirilsin. Evet. Doğru, çoq güzel. Çoq sevindim yani, çoq gerçekten de. Çünki Abdül oca, yani senelerdir, asırlardır hac ibadeti her yıl yapılıp kele, arada bir ara olmadı yani. Öyle bir şey olmadı da. Evet, olmadı ve olmaycaq inşallah. Olmaycaq da inşallah. Qıyamet künüce acılıq olacaq. İşte. Ve bu, bu işte ibadet İbrahim aleyhisselâm vaqtından geliyor. Ve olmuş ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem daa yeniden. Ahır zamana qadar olacaq. İşte, onı deyim, çoq güzel, böyle on bin adamdır, işte, ne qadardır. İşte, gelecek sene, inşallah, bizim, кто zapisalsa na hac v etom godu, Duhovnoye upravleniye musulman Krıma i takje hac turoperator AVN Tur opovestili vseh palomnikov, кто желает забрать свои денежные средства, может написать заявление забрать, а кто желает оставить на следующий год, это на хадж 2021. И большая вероятность, что на следующий год, иншаллах, хадж будет. Алхамдулилля, потихонечку, потихонечку эта болезнь уходит, жизнь возвращается как в обычае. Artur oca, çoq sağ oluñız. Şimdi biz subetimizni devam etecemiz, amma, sayğılı seyircilerimiz, mevzumıznen bağlı levhamız bar. Keliñiz, levhanı seyir eteyik. Evel-ezelden Qırım musulmanları acılıqqa barıp keleler. Tek soñki beş yıl devamında Qırımdan Mekkeni eki biñge yaqın insan ziyaret etti. Bu sene Mekkege barmağa ve muqaddes yerlerni ziyaret etmege qırımlılarğa qısmet olmadı. Buna sebep, memlekette kovid 19 koronavirus infektsiyasınen bağlı ağır epidemiologik vaziyetidir. Bugün de bugün yarımadamızda elâl turizm populârlığını qazanıp, tek Qırım musulmanlarını degil de, Rusiyeniñ çeşit köşelerinde yaşağan musulmanlarnı celp etmekte. Qırımda halâl-frendli yañı turistik yöneliş çalışmağa başladı. Şu leyha sayesinde aziz yerlerni ziyaret etmek imkân yaratıla. Kezintilerinen Qırım musulmanları diniy idaresiniñ AVN-Tur acılıq operatorı oğraşa. Seyaat cedveline Qırımnı diqqatqa lâyıq ve musulmanlarnıñ muqaddes yerleri kirmekte. Kezinti dört kün devam ete. Programma çerçivesinde Sudaq, Yalta, Eski Qırım ve qırımtatarlarnıñ medeniy merkezi, Bağçasaray ziyaret etile. Qayd etmelimiz ki, programmağa gastrotur, yani milliy yemeklerniñ degustatsiyası kirsetilgen. Seyaat eterken er biriniñ elâl aşhane ve restoranlarda qırımtatar milliy yemeklerinen tanış olmağa ve olarnıñ dadını baqmağa fırsatları bar. Bütün raatlıq islâm şaraitlerine uyğun olıp kelmekte. Subetimizni devam eteyik. Artur oca, siz mına subetimizniñ başında ayttıñız ki, camide imam olaraq çalışasıñız. Camideki faaliyetiñiz neden ibaret? Maalesef, bu sene, biz er sene öyle büyük bir bayram yapaydıq balalar içün, amma bu sene bu koronavirus sebebinden, hastalıq sebebinden öyle büyük bayram yapılmacaq ve cuma, keçen cumada ilân yaptım cemaate, dedim, balalarıñıznıñ bayram namazı alıñız, er bala bir bahşiş camiden, inşallah, azırladıq ve oña vereceğiz. Elhamdülilâ, geldiler, balalarnen çoq bala geldi ve er balaya bir güzel bir kepka azırladıq, o kep, taqiye, ve o taqiyede güzel sözler yazılan, er daima kiyecek ve er daima onı, ona, onman olacaq. Bundan da ğayrı, camide dersler alıp barıladır. Evet, dersler alıp bara, elhamdülilâ, Koran dersi arap tilinde, işte hanım Koran dersinen arap tilinden. Camidemi? Evet, camide keçirir. Ve elhamdülilâ, uzaq taraflardan geliyorlar, Bağçasaraydan, Yevpatoriyadan. işte biliyorlar Hanan Arap Arapstandan gelmiş, arap tilini arap veriyor, çoq memnun qalıyorlar. Ay, maşallah. Hanan hanım, вы преподаете уроки. Расскажите, пожалуйста. Я хочу сначала скажу, альхамдулилля, что Аллах отдал мне эту фурса, так уч, учу ислам для людей здесь и Коран. Я учительница Коран, таджвид, как читать правильно, как арабский. И урок арабский язык, кто хочет. И Аллаху саллаху Мухаммад хафиз. Я помогаю женщина Уч, учить наизусть. Учить наизусть Коран. Альхамдулилля. Это самый главный урок у меня. Желаем вам успехов. Muvafaqiyetler tileymiz. Çoq Allah sağ oluñız. qolaylıq bersin, evet. Subetimiz soñuna yaqınlaşmaqta. Artur oca, endi böyle güzel imkânıñız bar, halqımıznı bayramnen hayırlañız. İnşallah. Tebrik ettiñiz halqımıznı istersiñiz, İnşallah. elbette. Epsiye bayramıñız mübarek, hayırlı mübarek olsun. Alla yapqan ibadetleriñizni qabul etsin. İnşallah milletimizge sağ-selâmet bersin. Bir beraber olmağa. Pozdravleniye. Я хочу поздравляю все мусульмане, все страна. Иншаллах, Айд Мубарак для всех. Но есть, у меня есть слово на праздник. Айд Адха праздник. Субханаллах, что Аллах сделал это праздник в последний месяц в год. И кто ходит на хадж, Аллах яғфир лаху куль зунубуху. Прощает все грехи его. Поэтому обязательно после этого надо праздник, что мы радуемся, что Аллах Простил грехи. Простил. Грехи. Amin, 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 amin. Çoq Çoq sağ oluñız. teşekkürler. Subetimiz soñuna yaqınlaştı, soñuna keldi, sayğılı seyircilerimiz, amma yayınımız devam ete. Çoq teşekkürler size. Sevgili dostlar, endi bir levhamızğa keçecemiz. O da bizim sevenlerimiz, muhlislerimiz, seyircilerimiz, gönülen biznen, böyle de biznen, studiyamızda da biznen olanlar işte, böyle bayrama maddiy ve maneviy hazırlıqlar Yapamız da, işte, aytqanımız kibi, her zaman aytqanımız kibi, işte, o hazırlıqlar nasıl ola, nasıl yapıla, nasıl yapalar, kim nasıl yapa, işte, böyle. Buyurıñız, işte, o levhamıza keçeyik. Sevgili, sevgili dostlar, her zaman da öyle öz faaliyetlerimiz, teşebbüslerimizden de paylaşayıq her zaman bir-birimiznen. Biz bayramlarına böyle azırlanamız. Qısmet olsa, bayram künü toplaşıp birge dostlarımnen çeberek aşacağımız. Biz bayramğa böyle azırlanamız. Sevgili dostlar, bayram yaqınlaştıqça biz eveli maneviy hazırlenmeye başlaymız. Göñlümiz, yüregimiz ve işlerimizi kenara qoyamız, çünki bayram kelecek ve bayramlaşacamız, bayramnı keçirecemiz diye. Olar böyle bir maneviy böyle hazırlıq ve temizlikler var içinde çeşit. İşte biz de sevdikleri, sevenlerimize teşekkürler etemiz böyle levhalar yapqanları içün, bizlernen beraber olduqları içün. Ve bütün sevinçleri bayram devamında, yıl devamında devam etsin, deyik. Sayğılı seyircilerimiz, bayram yayınımız devam etmekte. Kene de biz tekrar Qurban bayramınen epiñizni hayırlaymız, güzel-güzel tilekler sizge tileymiz. Sayğılı seyircilerimiz, elbette ki, üyken nesil, büyüklerimizniñ ellerini alamız, qardaşlarımıznı, kiçik qardaşlarımıznı quçaqlaymız, öpemiz ve bayram hayırlı olsun, dep aytamız. Bayram künleri öyle bir vaqıt ki, olarnı hoş ve güzel bir müitte keçirmek er kes istey ve şimdi nevbetteki levhada tevsiyeler olacaq, bu bayram vaqtını nasıl etip güzel Ne ve hoş yerlerde, ya? keçirmek, ne yerlerde keçirmek mümkün olğanını keliñiz seyir eteyik. Buyurıñız. Qurban bayramıñız mubarek olsun! Bayramnıñ birinci künlerinde biz qartlarımıznı ve yaqınlarımıznı ziyaret etemiz. Ögde bizni raatlıq künleri bekley. Böyle vaqtnı tapsañız, biznen beraberlikte Qırımnıñ qadimiy şeeri sayılğan Kezlevge davet etemiz. Şeerniñ tarihını, elbette, yadikârlıqlardan başlamaq kerek. Böyle acayip bina Tekiye dervişi on beşinci asırge aittir. Dünyada böyle sufizmge ait olğan binalar üç tane, olardan birisi Kezlevdir. Kelgen insanlar, elbette, bunı birinci deyler, çünki qıyafeti aynı olıp saqlanıp qaldı. Elbette, böyle mubarek künde öz namazlarıñıznı aynı Kezlevde olğan Cuma camisinde yapa bilesiñiz. Bu yerde acayip bir güzelliktir, çünki er bir kelgen insanlar da bu yaqqa ziyaret etmege keleler. Caminiñ tarihı 1552 senesi quruldı ve yıllar devamında restavratsiya işleri alıp barıldı. Sovet devrinde işlemeyip bir eşyalarnı saqlanğan böyle bina olaraq qullandı, şimdi kene bu caminiñ qapıları er kes içün açıq. Qırımnıñ yüregi sayılğan Hansaray, evelleri qırımtatar rezidentsiyası Aşlama derede yerleşken edi. Azbarı tarlığı sebebinden on altıncı asırnıñ başlarında Sahib Birinci Giray tarafından Hansaray dünyağa ketirile. Men bellesem, şimdi bu yerler bizim qırımtatar menligimizniñ abidesine çevirildi. Eger siz tarihnen meraqlansañız, Bağçasaraynıñ töpeliginde yerleşken acayip qırımtatar şeerine, yani orta asırğa ait olğan Çuhut Qalege köterile bilesiñiz. Bu yerge köterilgeniñizde sizde şeer sizniñ elleriñizde açıla. Köterilesiñiz ve eki taraftan acayip manzara sizge ruh bere. Bu güzel fikir. Qırımnıñ paytahtına qaytsaq, eñ qıymetli yadikârlıqlarından birisi bu Kebir camidir. Onıñ tarihı 1508-nci senenen bağlı olıp kele. Umumen, şeerniñ adı da aynı caminiñ beyaz olğanından Aqmecit adını aldı. Yıllar devamında bu binada restavratsiya işleri alıp barıldı, sovet ükümeti vaqtında ise ustahane olaraq çalıştı. Halqımız Vatanğa qaytqanından soñ bizim eñ qıymetli merkeziy camimizge çevirildi. Eñ müimi, bayram künleriñiz qorantañıznen beraberlikte şeñ müitte keçsin. Biz içün qorantamız büyük bahtır. Qurban bayramıñız mubarek olsun! Elbette ki, çoq güzel, dülber, diqqatqa lâyıq olğan yerler bar ve olarnı ziyaret etmek, yañı bir şeylerni, tarihiy bir yerlerni ziyaret etip, yañı bir şeyler, malümatlar ögrenmek, elbette, daa ziyade duyğu qoşar ve bayram müitini güzel şekilde keçirmek yardım eter. Evet, Tamila hanım, kerçekten de bizim ziyaretler yapmamız, bular kimer başqa-başqa yer, gönül çünki Gönül de biraz seyahat etmek istey. Böyle seyahatlar yapmaq, bayramda beraber dostlarnen, soy-soplarnen beraber. Amma er şeyin başı, er şeyin başı, onı da unutmayıq, sevgili dostlar, aytqanımız kibi, büyüklerimizi, hastalarımızı, yetimleri ziyaret etmek. Qartlar evi, buradan olara da selâmlarımız olsun, bayramları mubarek olsun. Ondan başlansa seyahatlarımız ve ziyaretlerimiz çoq güzel olur. Endi, sevgili dostlar, İşte, kanalımızın studiyası, bağçemizdeki studiya beraberlikte bu programmamızı güzel müitte keçiremiz. Elbette ki, olara da çoqtan-çoq teşekkürler, böyle bir-birimiznen böyle güzel, böyle bir gönül köprüsü yaptıq, yapamız. Endi keliñiz, studiyamıza keçeyik. Buyurıñız. Nurdin bey, Sizlerge de teşekkürlerimizni bildiremiz. İşte, köresiñiz, Zenife, Gülcan hanım bizge hatırlattırdı, nasıl Qırımımız güzel, nasıl qayerlerge barmaq mümkün, qayerlerge barmaq mümkün. Ve şimdi bilemiz, rejissörlarımız bizge aytalar ki, bizde canlı bağımız bar. Canlı bağımız bar. Bizim mühbirimiz atta Qırımnıñ güzel bir köşeçiginde şimdi yerleşe. Aq-Meçet qasabasında ve o yerde, sayğılı seyircilerimiz, tamam şimdi qurbanlar çalınacaq ve Ayşe Şulakovağa biz söz beremiz. Selâm aleyküm, studiya! Qurban bayram mubarek olsun, ürmetli dindaşlarım! Biz şimdi, körgeniñiz kibi, Aqmeçit qasabasında bulunamız, cami azbarında ve mında bugün bayram namazı olıp keçti endi, sabah namazı, ve şimdi mında qadınlar milliy yemeklerni pişireler ve aynı vaqıtta er kişiler qurban çalalar ve muhtac insanlarğa darqatalar. Ve nasıl bu yerde bayram ötkerilecegi aqqında bizge müfti muavini Raim oca Gafarov tarif etecek. Raim oca, selâm aleykum. Aleyküm selâm. Bilemiz ki, bugün mında büyük bayram olacaq ve aytıñız, mümkün olsa, nasıl qayd eteceksiñiz? Aslında, bugün Qırımda er yerde, em de dünyada balaban bir bayramdır. Allahu Teala kerçekten qılğanımız bayram namazlarını qabul-i maqbul eylesin. Er kesin bayramınen hayırlayım, Qurban bayramınen. Endi bütün camilerde, sadece mında degil, yani şu anda endi qoyunlar, işte ayvanlar çalına. Bunıñ yanında işte azırlıqlar yapıla. Cuma namazından soñ bazı yerlerde, mına mında olğanı kibi, işte insanlarğa ikram etilecek. Er camilerde işte balaçıqlar quvandırmağa çalışacaq. Kerçekten böyle tolu-tolu bayram havasını yaşamağa tırışacaqmız. Bunıñ yanında da endi cumadan soñ bütün insanlar tabiy ki eñ yaqın soylarını, aqrabalarını ziyaret etecekler inşalla. Kerçekten pek balaban böyle bir bayram avası bar. Tabiy bu yıl pek böyle balaban bir merasimler de yapıp olamayıq, bilesiñiz, belirli bir sebepten dolayı. Onıñ içün biz er vaqıt aytıq, aytamız, yani mıqayt olıp böyle kiçkene böyle er yerlerde insanlar quvandırmağa, balaçıqlarnı quvandırmağa bizim din cemiyetlerimiz tırışa. Sağ oluñız, Raim oca. Ve men hatırlatam, biz Aqmescit qasabasında bulunamız. Ve kene de tekrar men ürmetli dindaşlarımıznı Qurban bayramı ile hayırlamağa isteyim ve bizim telekanalımızdan ayırılmañız. Bu daqqağa bu epsi malümat. Studiya, söz sizge. Sağ oluñız, Ayşe hanum. Aqmeçit qasabasına büyükten-büyük selâmlarımıznı yollaymız. Andaki yaşağan musulman qardaşlarımızğa bayramlar hayırlı olsun deymiz. Bütün yapqan ibadetleriñizni, çalğan qurbanlarıñıznı Allah qabul etsin, maqbul etsin. Evleriñizde er daim bereket olsun. Amin cümlemizge, Ayder. Şimdi ise, sayğılı seyircilerimiz, daa bir güzel levhamız bizde endi azır. Levha, bilesiñmi, neden meraqlı? Ve pek diqqatnı celp ete. Bizim mühbirimiz Ali Akçurin barıp restoranğa ögrendi. Yani bu bayram künleri er bir insanğa böyle imkân yaratıla, kezintige çıqmağa ya da restoranğa barıp işte yemeklerni aşamağa, musafirlernen anda körüşmege. Bazıları bunı terciye ete, bazıları ise evde qarşılay musafirlerni ve bayram künlerini evde keçire, elbette. Bizim mühbirimiz Ali işte meraqlandı. Fiyatları farqlanamı? İnsan etni alıp, evde aşlarnı pişirecek, ne qadar olacaq bu miqdarda para, ya da restoranğa barıp yemekni sımarış etse, ne qadar miqdarda para çıqacaq? İşte keliñiz, biz de ögreneyik. Aslında, bayram sofralarında biz büyük qorantanen toplanamız. Amma çay-qavelerden ğayrı bizge da aşlar lâzım. Etli aşlarnı pişirmek kerektir. Bugün ise bizim taqımımız tamam böyle bir qararğa keldik, yani farqını tapmaq, restorandamı aşamağamı ya da tükândan et alıp evde pişirmek. Keliñiz, beraberlikte ögreneyik! Restoranda çeşit aşlar pişirile. Olarnıñ orta fiyatı 150, 300 rubleni teşkil etmekte. Çoban salatası 280 ruble, eki yantıq 200 ruble, çay 170 ruble, qave 90 ruble, bir litr hoşaf yani meyva suvı 260 ruble. Umumen alğanda 1000 rublege yetti. Alim bey, rasskajite, kakiye blüda na danıy moment v Qurban bayram, v prazdniçnıye dni samıye populârnıye v restorane? K primeru, vzять po первым blüdam, это как бы klassika, это şurpa, свежая баранина, овощи, насыщенный бульон наваристый. Также наш фирменный хашхаш, это вообще национальное блюдо крымских татар, то есть мелкие пельмени с говядиной в бульоне. Et tükânında olğan bütün mahsulatlar taze, bayram sofralarına kelişe. Tavuq eti, 200-500 ruble, qoy eti ise 300 rubleden başlana, tuvar eti 400 rubleden 1000 rublege qadar. Umumen alğanda, et tükânında eñ az 500 ruble masraf etmege kerek olacaq. Körgeniñiz kibi, qaburğalar, qıymalı yerler, tavuqlar ve daa bir çoq başqa çeşitler bar. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Hoş keldiñiz. Çoq sağ oluñız. Meraqlandırğan ki, şu, mına, marinadlar yapasıñız, episi mında yapılamı, nasıl bir biberler, tuzlar, neler qoşula, er bir şeyni tarif etseñiz, bazı bir sırlarnı belki de açarsıñız bizge. Ebet, bizim satılğan tükânımızda bütün malzemeler ve ürünler sırf mında yapıla. Neden? Bu elâllıq ve temizlik standartlarına uymaq içün ve kontrol etmek içün, yani biz böyle qararğa keldik, bütün şeylerni, yani özümiz yapamız. Demek, ürmetli dostlar, biz bugün em de restoranda bulundıq, em de evimizge et aldıq. Siz ise öz qararıñıznı özüñiz seçiñiz, ya da restoranğa barmaq, ya da etni satın alıp, evde pişirmektir. Aşlarıñız tatlı olsun, bayramlar mubarek olsun! İşte, sayğılı seyircilerimiz, Zenife, men añlağanıma köre, Ali bizge öyle bir raqamlarnı berdi ki, restoranda bayramlarnı keçirmek daa ucuzca çıqacaq, evde musafirlerni qabul Ana, işte, öylesem, şimdi evge qaytsañ, Zemine ömür arqadaşıñ seni birden restoranğa alıp Olar da keter. seyir etip oturadır, endi azırlağandır. Endi azırlay, azırlanadırlar restoranğa çıqmağa. İşte, sayğılı seyircilerimiz, er yerde bayram müitini yaratmağa mümkün. Restoranda olsun ya da evde, eñ esası, etrafımızda, yanımızda güzel, samimiy ve böyle temiz yürekli, temiz qalpli insanlar olsun. İşte, bizim studiyamızda da bugün böyle insanlar buluna ve olar bizge keldi, teşrif buyurdı bizni bayramnen hayırlamağa. İşte, hoş keldiñiz studiyamızğa deymiz. Bugün bizde Safiye oca Kurtdede ve Remzi oca Kurtdede. Böyle Kurtdede ailesi bizde bugün balaçıqlarnen beraberlikte. Hoş keldiñiz, hayırlı bayramlar olsun deymiz. Hoş keldiñiz, Qurban bayramları cümlemizge mubarek olsun. Allah razı olsun cümlemizge inşallah. Eñ evelâ, kel Ayder, baştan balaçıqlarımıznı quvandırayıq. Men bellesem, bugün bayram, elbette ki, olar içün bahşışlar sizge azırlandı, Muhammed ve Safiye. Allah razı olsun. Hayırlı bayramlar olsun, balalar. Hayırlı olsun. Allah razı olsun, sağ oluñız. Soñ, bayramnı beklediñizmi? Ebet. Maşalla! Maşalla! Bu balaçıqlar, sayğılı seyircilerimiz, daima bizim böyle roliklerimizde iştirak eteler, ana-babaları ise böyle evlâtlarına güzel bir örnek olaraq daima bizim böyle diniy subetlerimizde, diniy programlarımızda iştirak etip, efirlerimizni yaraştıralar. Elbette, sağ oluñız deymiz. Men bellesem, er bir seyircimiz sizni endi tanıydır, tanıtmağa kerek yoq. Bu, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ din ocaları. İşte, Safiye oca, Remzi oca, bayram künleri, mına, bayram duyulamı, nasıl keçe? Allaha şükürler olsun, bu künge, bayramğa eriştik. Er bir müslüman olaraq bizler de sabah namazını ve bayram namazını camide qıldıq. Çalışqan yerimizde müftiyat hadimlerimiznen, müftü beyimiznen bayramlaştıq ve siziñ davetiñize icabet etip, qorantamıznen beraber teşrif ettik. Çoq sağ Allah oluñız. sizlerden razı olsun. Çoq sağ oluñız. Biz Safiye oca, Ebet. biz qadınlar aqqında bayağı süjetler kördik de, nasıl azırlıqlar keçe. Siziñ qorantañızda Qurban bayramğa nasıl azırlıqlar, çiberekler qavruldımı Arife künü? Er bir, men belesem, qorantada olğan kibi, bayram arfesinde bir qoqu çıqarmaq, güzel böyle bir bayramğa azırlıq müitini yaşatmaq içün er kes tırıştı, er kes böyle bir güzel qoqusı olğan yemekler, aşlar azırladı. Evler güzel etip bir alğa ketirildi ve bayramnı Bismillâ dep başladıq. Maşallah, maşallah, Allah qabul etsin. Biz de pek quvanamız, çünki bugün siz bizimle beraberlikte, bizim studiyamızda ve bizim seyircilerimizge bayramnı, böyle bayram müitini yaratmağa yardımcı olasıñız. Ve, elbette ki, bizim seyircilerimizge mına bu bayram hayırlavları ve siziñ, belkim de, nasihatlarıñız olur. Qurban bayramnıñ asıl böyle bir maqsadı, bütün musulmanlarnı bir yerge ketirmek, bir, bir cemaat bir küçni olğanı köstermektir. Bu bayram namazlar musulman qardaşlarnıñ sevgisini ve ürmetini çoqlaştıra ve qurban çalmanıñ asıl böyle bir böyle ikmeti desem, özünde olğan şeyni qardaşlarıñnen paylaşmaq. Çaren olsa ya da olmasa, küçüne köre paylaşmaqtır. Qurban çalmaq aslında budır. Ve men belesem, Qurban bayramı. Bizim içün yardımlaşma duyğusını yardımlaşma duyğusını bizde inkişaf ete, küçlendire. Bir imkân bere bu bayramlar, elbette, musulmanlarğa. Çoq sağ oluñız, Remzi oca, siziñ de tilekleriñiz. Elbette ki, Qurban bayram bizlerge Allahnıñ qulları olğanımıznı ve ruhlar aleminde bizler Rabbimizge bir söz bergenimizni, yani Rabbimiz bizden, Ey, menim qullarım! Men siziñ Rabbiñiz degilimmi? dep sorğanı vaqıt, bütün ruhlar, qıyametke qadar yaşaycaq bütün ruhlar, Elbette ki, ya Rabbi, Sen bizim Rabbimizsiñ ve biz Seniñ qullarıñmız dep söz berdik. Ve bu Qurban bayramı bizlerge bu qulluğımıznı, bir zamanları Yüce Allahqa bergen sözümizni, bizim üzerimizge yüklengen vazifeler olğanını bu Qurban bayramı hususan bizlerge hatırlata. Onıñ içün, inşallah, bizler epimizge, bütün cemaatımızge bayramımıznı hayırlı olsun dep tileymiz. Çoq sağ Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Kerçekten de vaqıtımız pek az qaldı, amma men bellesem, mına bu bayram müitini biz kene de is ettik, yaşadıq bizim studiyamızda. İşte, sayğılı seyircilerimiz, mına bu eki yarım saatımız pek tez keçip ketti ve bağçada da bizim işdeşlerimiz beklemekte, olarğa da söz bermege isteymiz, amma ondan evel kene de Qurban bayramı mubarek olsun deymiz, sayğılı seyircilerimiz. Qırımtatar milleti öz ana Vatanında daima böyle güzel bayramlar bayramlarnen birleşsin, quvetleşsin ve yaş nesilimiz yaşasın. Sağlıqnen qalıñız. Studiyadaki meslekdeşlerimizge, Ayder beyge, Zenife hanımğa büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz. Tekrar olarnı da Qurban bayramınen hayırlaymız. Bu yayın devamında ep beraber olduq, seyircilerimizni quvandırmaq, bu bayramnıñ hoşnutlığını, sevinçini is ettirmek tırıştıq ve levhalar, meraqlı bir malümatlarnı azırladıq ve seyircilerimizge taqdim ettik. E, gerçekten de Tamila hanım, şimdi studiyada alıp varıcılar, bütün kameramanlar, rejissörlar çalıştı ve bütün kanalımıza, oradaki çalışan qardaşlarımıza, bütün seyircilerimize, halqımıza bayramlar mübarek olsun deyik. Burada da çalışıylar bizim rejissörlarımız, kameramanlarımız. Onıñ içün, sevgili dostlar, siziñ adıñızdan da hepsine bayram mübarek olsun deyik. Programmamız çoq güzel keçe, amma soñuna da yaqlaştıq. Şimdi, Bugün buyurıñız. bayramnıñ birinci künü ve daa bir qaç kün devamında, sayğılı seyircilerimiz, siz, elbette ki, yaqınlarıñıznı, sevgenleriñizni, soy-soplarıñıznı ziyaret eteceksiñiz, er kesni hayırlaycaqsıñız, güzel, eyi sözler aytacaqsıñız. Bizden de tekrar er vaqıt aytamız, yayın devamında da bir qaç kere ayttıq, selâmlarımıznı aytıñız. Evet, şimdi biz de studiyadan soñ, studiyadan soñ, elbette, ailemize birinci nevbette, ondan soñ sevenlerimize, büyüklerimize, işte qonşularımıza ziyaretleri başlaycamız. Ondan soñ, ondan soñ qurban çalma, işte bu adetler, o ibadetlere devam inşallah. Ne güzel bugünki bayrama, sevinçli küne yetiştiren Rabbimize sonsuz şükürler olsun, hamd olsun. Sevgili dostlar, biz her vaqıt E, kimindir böyle qıyınçılığı vardır, kimindir evinde çoq bu künlerde böyle bir sıqıntılar olıp keçti. Biz bilemiz, eşittik uzaq-yaqından, böyle haberlerimiz de var, amma er kese Alla sabırlar versin. Ve biz de onıñ ne sıqıntısı varsa ona qoşulamız halqımıznen beraber. Amma bugün bayramdır, Rabbimiz büyüktir, sevinçlerimize sevinç qoşsun Rabbimiz ve kederlerimizi azaltsın işte. Sevgili dostlar, bayramıñız mübarek olsun deyik. Biznen beraber olduğuñız içün çoqtan-çoq teşekkürler. Alla razı olsun. Gelecek bayramlarda, gelecek yayınlarımızda körüşmek üzere. Sağlıqnen qalıñız deyim. Ve bugünki bayram yayınını kene de Milliy teatrimizniñ tarafından azırlağan sanalaştırılğan levha ile yekünleymiz. Hayırlı bayramlar!